Oh, okay. Let's get started. Let me bring up the stream over here. There we go. It's all good. Looks like it is. So, welcome back. It's been a little bit. I've honestly just been distracted by multiple different things. But we are getting to, as the title suggests, Xilonen's Children of Echoes missions, stories, quests, that sort of stuff. So we're in the tribe right now. Let's head on over to see what's going on. There we go. Great music, as always, with the Children of Echoes. What's going on over here? Who are we talking to? Oh, hello. Good thing I did not come over here before. Is say AoE. My biggest enemy of Genshin, AoE triggers for quests. Not back yet. Happened to Master Shivan. Who's Jimpurium? Or, yeah, Jimpurium. Okay, I was like, oh right, gems, yeah. Okay, yeah. What's going on here? What's wrong, kid? Hello, is something the matter? She... Yeah, the volcanic crystals. Okay. Go and find her. Oh, the guards. Don't have people to spare. Tons of monsters and bad guys. Yeah. You're making preparations. Too late. Yeah, let's stay humble. Don't worry, we'll look for her. Yes, it's time for heroics. Make a quick sketch. Okay, thank you. As far as how long I think this stream is going to be, 2 to 3 hours, maybe 2 to 2.5. This one did seem a little bit shorter. And I do want to do the Zenless live stream after this, depending on the length. So that's what I'll do. Stopped around here. Okay. And then I also
after this endless launch stream will probably be Star Rail. I want to start doing the story in there. For this newest patch with a Rappa, Budo, Rekka. Forced to go near the shadow pin. Yeah, what's that? Okay, I guess we'll find out. A Petly Dissonance. For Brulescence. Okay, here we go. River blessings told to crested peaks. Collect ores. We gotta help out. Okay, down there. Also, I did see this being talked about. Yes. The bottom of the obsidian pillars suspiciously look a lot like the bottoms of the celestial, the nails, right? And I was like, huh, that is interesting. That's a detail that those might be celestial nails kind of used or put in place to help Nalon against the abyss. Of course, it's treasure hoarders, chat. It's always these darn treasure hoarders. No way. Gonna be fine. Well, they ran away quickly. Cowards, there's a lot of you. Yes, they knew what they were up against. Our reputation has its perks. Wasn't gonna make it. You're okay. Looks not too bad today. Gem artisan. Artisan. Not usually this lucky. He makes sent us to help. Didn't mean to make her worry. Going to be on longer than 2 days. That's kind of a long time though. It's when you've seen the volcanic crystal, the shadow pin, the large deposit. Dug up a whole bunch. Ready at bat. Watched some attracted monsters. Yeah, ran into bandits. Maybe just trying to be a little bit more careful. Just drop the crystals and run. Oh, they're in the pouch. Left most of them behind. If the purest chunk. Bring it back no matter what. Lazori. Or Necha? Unsure. Who are they? Former ancient name artisan. Necha is her daughter. Nexa? I don't know. So, she crafts ancient names. Xilonen's in that line of business too. Sing Xilonen's praises forever. As artisan, never hear the end of it. Does they kind of feel like
It's obviously rightful praise, but taken away from the rest of them. It's the four ancient names. Never says much, I can tell. Why did she stop? Her daughter. An awful illness. So we put everything aside to take care of her. ラゾーリは全てを放り出して、あの子の看病に専念するようになったんだ。ニエガちゃんの病状が一番ひどかった時のラゾーリは、まるで泥沼に沈んでゆく松明のようだった。一生懸命光と熱を発しながらも、足元から泥水がどんどん押し寄せてきて、でも幸いなことに、医者の薬と大礼の加護のおかげで、ニエガちゃんの一度消えかかった命の炎は再び燃え盛った。それからあの子の体調は徐々に回復していってね。まだ体は弱ってて、家の中で安静にしてなきゃいけないんだけど、もう手紙を書けるくらいの体力が戻ったんだ。ニエガちゃんはよくあのシロネンにも手紙を出してるって聞くよ。あの子の将来の夢は米を作る名職人になって、かつてお母さんが誇りに思っていた職務を引き継ぐことなんだってさ。あと何日かしたらニエガちゃんの誕生日なんだ。それでラゾーリがわざわざ私に頼んだんだよ。あの子の誕生日プレゼントのために純度の高い火山小石を探してきてほしいってね。 So that's why you were out here. No wonder you wouldn't leave the crystal behind. そっか、大事な Orange and Boar. Nice gift. こんなに綺麗なプレ Helps ゼ her ントを feel もらった better. ら、 Yeah. ニエガもきっと早く元気になってくれると思うぜ。ありがとう。あの親子もその Usually 言 your 葉を well 聞いたら wishes. 喜ぶと思う I よ。 just hope the story ends well. あんまりいいミシを待たせるわけにもいかない。そろそろ戻ろうか。そうだ。よかったら明日一緒に Sure, ラ we'll ゾー come リ with. に会い I'm に行かな already い？小石を取られずに済んだのは君た sadness. ちのおかげでしょ。 And just bring back the crystal. 大事な小石を守ってくれたんだし、 But 同じくらい重みのあるプレゼントをもらってもらわないと stay ね。 hopeful that maybe we'll get a happy ending here. Here's a reward. I just hope it makes Netcha, Neka, Sa. Sorry. I just hope it makes Nexa happy. Is it an ancient name? No, we aren't 気 getting 分 an ancient が name 良く from な her. れば病気も早く治るだろうしな。もちろん It's Xilonen and Xilone's job. プレゼントがあれば気分が Yeah, 良く sorry な on る the っていうか。 no too low gift. Sorry on the pronunciation. 安心 Just して。 don't know how to say it. 絶対に満足する代物だから。 It's how I messed そ up れ with が何なのかは Chuichi ラゾーリが教えるから待っててちょうだい。 during the Archon quest. I was like, yeah, I've remembered it being said before, but since I was playing in JP, I guess I just didn't pay enough attention. In the 5.1 Archon quest to go like, my, I basically just didn't remember it. Essentially is what it boils down to. I was like, oopsie. Because I was watching other people's reactions, going like, oh right, it was Chuichi, not Doi Q is how I think I was saying it during the quest. I was like, nope, it was Chuichi. They're the most sparkly gems. Oh, sure, any recommendations? That's kind of nice for some of this stuff that I don't. That it's those no, but not bad. Okay. お、 Yep, let's 二 keep 人とも going. ずいぶん早いね。例のプレゼントが楽しみで仕方ないみたいだ。 We're just happy to visit Lazuli and Nexa. Well, I am curious. そうだな。ニエガは大変な病気になって、ラゾーリも大事な仕事を失っちゃったから、状況は良くなってたとしても、 Hmm. 二人 Still がうま use some く立ち journal. 直れるか Yeah. 心配なんだ。
Something like that doesn't 私 just たち go が away これから overnight. 行くことは伝えてあるから Someone to swing も by. う準備はできてるはずだよ Made all the preparations. そろそろ行こっかイミッシュお店は頼んだ Yeah. Sorry about leaving you again, but this time it won't be for more than 2 days. Of course, that goes. Nothing like that. またうち一人で店番なの Yeah, she's like, really seriously? Take care of Master 師匠 Shipman. が危ない Yeah, ところに近づかない we'll よ do our し best. っかり見張っておいてくれるお願いね Okay. Actually, what? Oh, going up there. Okay. Sure. Just thinking about which waypoint we should go to. オッケー Yeah, let's not get distracted in the trees, Xilonen. オッケー Cool place she has here, though. Look at that. さあ Pretty 着 nice. いたよ結構 Yeah, 立 nice 派な house. 家でしょ That's ちょっ what と I 待 was って saying. てノックするからラゾーリー開けて二人を連れてきたよ Hello. ラゾーリー Uh, 中にいるんでしょドア uh-oh. を開けてよおかしい Strange. 鍵もかかってる Shouldn't be out. この時間に外出するはずないのにニエガちゃんいる荘園お姉ちゃんだよドアを開けてくれる Yeah. Cha. At least NJP, at least something like that. No response. Need me to break down the door. でも変だねラゾーリと約束したはずなのにまさかニエガちゃんを連れて薬を取りにでも行ったのかな Yeah, Kacha. Ne Kacha. あれあそこにあるのってなんだ Tepetless テペトロ on 竜の nest. 巣だよな Ah. Tepetless or そうい Tepetlu えば is ラゾーリのところには in the テペ title. トル竜が一頭いたね Tepetless 名前 companion. は確かイエングだったかな Okay. 彼女がまだ米を Still 作っ in て the た頃 forging business? よくイエングに採掘を手伝 Over わせ some てたよ digging. でも Hmm. ニエガちゃんがああなってからはもうそういうことをさせなくなったけど Hasn't really dig much recently. ちょっと待ってなんか This is a 周りが mess. すごく散らかってない And there's Jingleもいない nowhere し。 to be seen. 箱がたく There's さん broken boxes. なんかまずいことでもあったのか Let's take a closer look. You stay here, Shevin. Some elemental shite. イミッシュの口ってば大礼の Had 祝 to 福 go でも受け someplace てるの dangerous. ど Run うして into あの子に danger. 危ないところに行く Some なって sort 言 of われる power た over び me. こんな目に The 遭うん lie だ I ろ was う doing. I don't know about that. 痕跡はこの崖までかもしかしてテペトル竜は山の上まで登 Yep, ったの all か the way な up there. Okay. オイラたちも登ってみるか Yep. Switch. Oh, interesting. What? Do we just have to avoid it? Sure. Oh, oh. Yeah, I guess just avoid. Oh. There you go. Yeah, that doesn't seem normal. Hey, buddy. What's going on up here? テペトル竜がいたぞラゾーリが育てたやつ Might かは not わか be. んないけど At least it doesn't seem to be in any danger. Seems like it got up there on its own. 違うオイラたちが探してるのはテペトル竜じゃなくてラゾーリだぞでも見た感じこの辺りにはいないみたいだおーい旅人パイモン
still hanging out down there. ショーエンが何か言ってるぞ。 Looks like there's someone next to her. ラゾーリが帰ってきたよ。もう降りてきて。 And she also has some オイラたちが登って cat-ish すぐ帰って ears, きたのかよ。 sort of leopard-like. まったく。 Or, what was it? Oh, I'm forgetting, sorry. I'm forgetting, the one that, is it a lynx? No, it was something else. Oh, sorry. I forgot which cat, Xilonen's based off of. I remember I saw it somewhere. I was like, ah, that makes sense. Bobcat, maybe? No. Ah, it was something. It was one of the cat names where cat was just put at the end of it. That cool already. Either way, let's get down there. Yeah, what a coincidence. あれあのテペ Coming トロ along. リュウがついてきてる Don't ぞ。 run. いきなり突っ込 Hey, んでくる buddy. なよ。 Watch out. Descend the mountain with a pet lizard. おいで、ヤング。 Be まだやん naughty, ちゃしてたの？ big guy. いい子ね。お腹 Good 空いた？ story. ごめんね。 Whip 後 up で美味しい something ご for 飯 you. 作ってあげる。 I got too hungry and went out for food. ご飯ができたら迎えに行くから。二人ともごめん Happy なさいね。 story. 家で待ってたんだけど、 Wait for you at ミエガ home が when 一人でこっそり抜け出しちゃったのよ Snuck。out and ran off. お客さんにプレゼントを Some 作りたくて、 flowers. 綺麗なお花を摘んでたんだって見つけた時言ってたわ。 But でもあの obviously, 子ったら花を摘み nothing な means がら she's 歩い quite てるう ready ちに yet. 迷子に Yeah, なっちゃ getting って、 lost. Find her before long. 早く見つかってよかったわ。 Is she alright? 病気が良くなったばっかだって。 Just starting to get better. ええ、まだ体が弱くて Still ね。 very weak. それに迷子になった不安と冷たい Slight 風に当たっ fever. たからかちょっと熱を出してるの。今は薬を飲ませて寝かせてるわ。大した症状じゃないから一晩休めば元に戻るはずよ。 Good night's rest た can't だ fix. 申し訳ないけど Won't be 今 able 日 to は二 meet 人 you に会う today. のが難しいかもしれないわ。わざわざ来てもらったのに本当にごめんなさい。 Something already いやい happened. や、謝らなくていいぞ。 Did she, ミエガはすっごく重たい病気で、 not actually recover? Is she? だからお見舞いに来ようと思っただ Both けなん comes だ。 first. オイラたちのことより Yeah, 元気になってもらう feeling ことの things 方が maybe 優先だ didn't から go な。 as well as everyone thought. Is she all better now? Sounds like she's doing well enough to run off on her own, too. I don't know, Chad. I have a feeling of trepidation. 少なくとも今のあの子は Will you speak 私 to と me 会話もできるし about 普通 her に生 day 活もでき normally? る。それだけでもう十分。 More than こ I れ以 can 上 ask 高 for. 望みはしないわ。こらこら、なんで暗くなってるの？ Happy occasion. ミエ Happy, ガちゃんの happy, 気持ちはしっか happy. り受け取ったから。次はラゾーリ。ほら、例のものを。 Strawberries, flowers. A gift. All right, let's hear it. やったぜ。どんなプレゼントなんだ。 Yeah, もう Paimon. 教えられるよな。私が作った燃焼冥国よ。 Blaze gem 最高純 inscription. 度の鉱石を使ってるから劣化することが Ever ほ appears ぼないの。それに Be 製造技 resistant 法 to もすべて erosion, 米 or を作るものに基づいているわ。 It's rooted in ancient name forging. So, it's like a simplified version of an ancient name. そうじゃないわ。 Why そ who んな might ことしたら smite me? 大連に怒られちゃうわよ。 Do the same techniques 米を and 作る技法 materials. で鉱石を加工したら Just a few. こんな結晶体ができただけ。結晶体を作り始めた当初は綺麗で劣化しないってだ Serving けで practical 特に purpose, 実用性 road はないと思っ resistance, たんだけ general ど aesthetic. 長園がそれを特別なアクセサリーにしたらどう Special って kind of 助言してくれたの。米の職人が手掛ける燃焼冥国に Words that ドアの never 言 fade. 葉を刻むってね。 Mm. どう？思わず買いたくなってこない？ I mean, yeah, so in the matter, あ Gem れこれ歌い Emporium 文句が増えてくから。 seems な special. んだかその燃焼冥国がすごいものに見えてきたぞ。 You've got a good eye for business. No wonder you run your own store. でもラゾーリが作った Really 燃焼 are 冥国はそれくらいの価値があるものなんだよ。
口伝えの言葉は Word of mouth. 常に信じられるも What のとは gets passed 限らない。 along, incomplete, 一 forgotten. 人また一人 Distorted. で伝わっていく過程で But それは不完全なもの etched に in なった stone, り it won't be. 忘れられたり Same as 誤 ancient って names. 伝わったりすることだってあ Xilonen る。 was talking about them. でもこの年少名国に刻まれた言葉は本 Word 来 and の意味 scribe を stand the 少 test of しも time. 歪ませることなく永遠に残すことができ Meaning る will の。 never get twisted. 大切な友達、恋人、 Perfect 子供に gift. 送るのに As 最高 down の to プレゼン younger トだよ。 generations. You're really pushing the sales pitch. You're very persuasive. 一つ買おうぜ。 Let's get オイラた one. ちの名前を Grave our names onto it. そんで妹 Find さん your が見つ sister. かったら Add her 自 name 分の as 手で名 well. 前を刻んでもらおう。 Aw. That's a sweet thought, Paimon. オイラたちの名前 Names は will be ずっと together 一緒だ。 forever. Hmm. Looks like Paimon's already been hooked. That sounds a little too precious. 遠慮しないで。私だけじゃなくニエガちゃんの誕生日プレゼントも守ってくれたじゃない。これくらいは出さないとね。 And yet, 長英、さ no っきも言ったけど、 chance. I ラ told ゾー you. リも遠慮しないで。 Start acting shy. 年少名国を一つ作るの Great に gift. どれだけ手間がかかるか知ってるから。ありがとう長英。それに旅人さん、 Ciao. できるだけ早く品を仕上げるわね。出来上がったら目を入れてみてちょう Do だ the い。 inscription そ yourself. の頃には Okay. ニエガも良くなってるだろう Next から child should be 会 well い by に来て then. くれたら喜ぶと Very 思うわ。 exciting. Okay. Good things are better with company. Might as well buy a few more gifts. そういうのは値段を聞いてから考え How た expensive 方 that が would いいん be. じゃないか。 Have enough travel funds? I think we're すっ okay ご by い高いも mine. んだったらオイラたちの旅費がなくなっちゃうかもしれないだろう。 Outside of the game being like, it's some ridiculous hundreds of オイ millions ラ of たちへ more. のプレゼントとかいい Some scheme. 本当はもっと Spend a lot も more. っとものを使ってもらうために長園が仕掛けた罠だったのか。そうかもしれない Never ね。 know. Some だっ savings て to 君た spare. ち Just a それ little なり bit. に蓄えがあるでしょ。うわーダメダメ旅人こいつの罠にかかっちゃダメだぞ。 Illusion, Yamara. それじゃあ決まったらまたいつでも言ってね。 Okay. Oh, hey, buddy. あいつまた出てきて Someone るぞ。 stop it. Get run over. 早く止めてくれ。もう Oh. 体当たりされるのは嫌だよ。 Whoa, there, there. Oh, ラゾーリ、私の年少名国の修理もお願いしていいか here な。 my blaze gem この間 inscription. 襲撃にあった Dropped 時 it に when I 落 was として attacked. 紐 Rope も and 留め具 clasp も both 壊れちゃって snapped. ね。つけられなくなっちゃったんだ。 Okay. 自分でも修理してみたん Try だ to けど fix it, couldn't get it to どう stick. もうまく直せなくて。だからお願い。 This is for us to talk to the 任せてちょうだい。 the 元通りにしてあげるわ。 little sword. Sorry. ありがとう、 Fucking messed it up there, Chad. 助けてくれて。 Going all the way. いいってラゾーリ。ニエガちゃんが元気になってくれたらそれでいいの。 Hmm. ええ。ユング、いい子にしてて I。feel like it's gonna be a 後 very でご bitter 飯をあげ scene. るから。 I feel like something's gonna happen 年少名国が完成したら、 once 長 everything's 園に ready. そのことを伝 Okay, え and さ that's せる gonna わ。 be part 3. ニエガの With 誕生日に Ajon も and then ちょうど間に合いそうだし、 Nekcha's その birthday. 時はちゃんとしたパーティーをしましょうね。 Mm. 美味しいものがいっぱい出てきそう All だ the な。 good food. お腹を空かせておかないと。 This track is really sweet here. ラゾーリ See you. I hope Nekcha gets better soon. またね。お二人も元気で。ニエガもきっと喜ぶわ。 I'll be so happy to meet you. Hmm. I really do. I'm like, I'm so afraid of jinxing the quest right now. I'm like, I just hope everything goes well. And meanwhile, I'm getting vibes of like, things might not go そ well. ういえば Things あれ might be から結構経ったけどラゾー bittersweet. リがプレゼントしてくれるって言ってた年少名国はできた Ah, か yeah, な。 that's a Xilonen shop up there. もうすぐニエガの誕生日だしあっちで手土産を買ってあいつらに会いに行こう Buy ぜ。 some things. Cool. Yeah, I do not have a great feeling about this chat. オッケー。
Oh, yep, hey Xilonen. Ashed out over there. シロね、ちょうどよかった。 Taking a nap. Yeah. 左の棚の上から2段目 Jump from the left, 一 second 番 row 右の down, 斧があんた first の tax on the right. クワはいくなるので金 Garden 槌は hoe パパル belongs の to だから Yukino. 自分のやつだと思って Hammers, て pistols. まだ何も言ってないのに。もしかして Head out 今 for か a らだ break. け？ Yeah, she's just dead. She's just like, no more. You want, that's yours. 今日はいい感じの気温だからここで休憩 So you're right here. Ah, on the sun. マジで言ってる？ Low cat 今 nap. 日はいつもよりだいぶ暑いと Hotter 思う than けど、 usual. 暑くて外になんていられないわよ。 Stay out in the そ sea. れが狙い暑いとお客さんが注 Customers 文を don't 受け取りに来るとき stick いつもより早く済ましてくれるわけあ、 You have そ to う。 make it quick. あら、次のお客さんが Comes 来たの another ね。 customer. じゃあお疲れ。斧を確認させてもらうわ。 Faking it? I guess we'll see. はいはい Oh. What are you doing there, Paimon? Paimon jump scare. Silent 旅 Hill. 人バイモンまた会ったね Oh, that was fun. 元気そうで何より Seem to be 最 in 初 good の旅寄りの spirits. 調子はどうトラブルとか大 Pilgrim's 丈夫 Chronicle. I mean, we need to do your quest and some other people's quests and some other stuff, but otherwise it's going pretty good. No, everything is fine. ならよかったうちも戦 Seeing 勝 a の旅寄りなんて Pilgrim's 初めてだったしあん Already たは turned it 馴染 over んじ to ゃない you. から不確定要素が多すぎてさ All the things that could go 正 wrong. 直問題が起きないと Sure, there 言い would 切 be れないんだよ issues. ね Hmm. それって問題が起きる確率はどれくらいなんだ？ Something might still go ム wrong. アラニがスピリットウェイを通るとき Chances に of ゆっくり relying 落ちる確 off a 率より spirit way, 低い I'd かな say. So, very low. そ Would れ never じゃあ happen. どう考えてもゼロだな。シロね、斧ありがとう。 Found the 持っ axe. てくわね。 Not Felix. そういえばもうすぐニエガの誕生日だけど、会いに行くわよ And ね。 Nexa's birthday. もうプレゼントも準備してあるよ Her gift. 近いうちに行くつもり So everyone knows ま about さ her. かとは思うけど、 Gonna ペ get ン a チの full フルセ set ッ of トとか pliers 工 again. 具セットとかじゃないでしょうね。 Woodworking tools. Well, I mean, if she wants to be a ancient name creator smith, makes sense. You'd give these kinds of things as birthday gifts? I'd like a set too. Where can I buy one? うちが手間暇かけて自 Maybe 作して myself. る Love 欲 work. しいなら作ってあげようか Like I said, sometime and forge one. Often camp out. オイラ Mhm. たちはよく So 野 does 外 Xilonen にキャンプする tools? からシロ Pitching ネ a ンが tent, 作ってく starting れ a た道具があ bonfire. れば Yeah, きっとテント張りも火起こしもだいぶ楽になる。 definitely sounds good. でも今年のプレゼントは道具じゃないよニエガから No 手紙が tools this 届いて勇敢なテクイが欲しいってリクエストが来たから Tech Hill, な the かなか brave, 探すのが大変な本でさ called 何冊か bestseller. うちのコレクションにあって助かったよ Few ずいぶん前に copies. 出版されたやつだけど、 Should ま still be あまだ readable. ギリ読めるしニエガくらいの年の子って Courage 童話が love 好きだからね fairy。私もこの間ラゾーリのところに行った時は Lazouri's あの子に brought 差し入れで。あれ？何を持っ What てっ did た I ん bring だ her って again? あの子 Her が一番 favorite 好き thing, な。 but あれ？ can't I 思い出せないの？ remember it? Oh, 暑すぎて熱中症になっちゃった自分の名前はわかる quite odd today. Pass out from the heat. Remember your own name. Okay, I have a very quick theory that if this is going a route that is a little more bittersweet or sad, I am guessing that what is happening here is that I'm guessing that Nekcha has already passed away from her sickness, right? And her mother, being an ancient name forger, being able to make them, is trying to essentially give an ancient name to her, create an ancient name, so that her memory lives on, or so that she can be revived. Now, from what I remember, I think ancient names are given by the wild, so she just might be either she's trying to give one to
or raid a daughter, or she might be trying to forge one with her name so that she does not be forgotten. I don't know, something along those lines. I have a feeling we're going to get そこ some まで忘れ bittersweet ないって messages in this ただ quest. ここ何日か Memory can't be this bad. なんかいろいろ忘れちゃうのよね Last few days, あんた been の年 forgetting 少明 things. 国に大事なことを刻んで Blaze メモ gem 代わりにしちゃえば is a memo. Some important things to remember. Getting things 持ち運びにも便利だし would 劣 never 化 wear しに out. くいからちょうどいいと Easy 思 to う carry. それは確かにそうなんだけど Almost already 私 full. の冥国にはもうほとんどスペースがないのよ Your name is that long? Did you include all of your relatives' names too? 違う違う Some 年少 wishes. 冥国にいくつか願いを刻んでるのよ、願いっていうか Just some まあ要 dreams. するに将来に対する期待とか Which I'd like to いつかやりたいこととかラゾーリは美しさを考慮すると冥国に刻む文字 Aesthetic は point な of るべ view. く短くした方がい He い will って言 people って to た keep け their ど description short. 年少冥国ってコメを作ってた内弟子が作ったものでしょ Forger of だ ancient から names. ちょっとくらいは神秘的な力があるん Descriptions じゃな might いか have ってみんな some 思ってるわ wondrous け powers. それで冥国を手に入れた But 人たちは descriptions い engraved つか their 夢 wishes や and 願いが dreams. 叶うようにと願いを込め Hopes て that would come それを true. 冥国に刻み込むのよよくある願い Like を a 叶え wish てくれる granter. 石みたいだな、でもそんな風に願いとか思いを刻んじゃったら他の See 人 your に見え wishes ちゃ and うんじゃ dreams. ないのか I was just wondering the same thing. Yeah, that could be a little embarrassing. 心配ないわ普通は And ラ the ゾーリにお願い inscriptions for して us. 刻んでもらうんだけど Unique method 特 of 別なやり方 engraving. があるのよ、うんその方法で刻んだ文字は Light must be a 特定の certain 角度 angle. で光を当てないと See the 見えない text. ようになってるのだからわざわざ Without 文 the 字を right 見ようとし angle ない of 限 lighting. り冥国もただの綺 Description 麗 would な石 just って look わ like け a pretty stone. それは言えてる年少冥国は結局ただの石 Description だ is しね essentially just a piece 人 of の rock. 願いを叶えることなんてでき Doesn't な have い the よ power to grant この wishes. 石に向かって願いをしたって、 Shouting 谷 into に an 向かって echoing 叫ぶの valley. と同じで Will 自 answers 分の声 yourself. がこだまするだけ Children of ま echoes. あ願いの As a 備 journal 忘 for 録 your として wishes 使 is うのはあり fine. かもね願いを刻んだやつを常に持ち歩いて Source of 時々取り encouragement. 出して見てみるみたいな自分を励ますくらいの効き目はあるかもね I would agree ただ then. 途中で願いを変えたいってな Suddenly ったら change your 大変だよ Take your wishes 冥 back. 国ってすごく摩耗しにくいから文字を Lot 書 of き換えるのは effort to 難し change いだ the ろうし words. 捨てるにしても結 And 構 wouldn't 高い willingly もんだし part with it ね either. Not cheap. 変えたければいつでも変えるって Never 代 lost 物 it. でもないからOwed with もった regret. いなくて捨てられないよそれにしても変だな Really strange. おばちゃんの技術にしちゃ生 So 産が that's 追 why いつい she てな also さ had すぎ ears. Like 誰 yours, かが Xilonen. 少なめに作れば高く売れるとかって入れ知恵したの Takes so long for her to make one. So you're making fewer and selling more. I know just the person who would do that. Sounds just like one of Shevin's schemes. 言われてみれば But 確 that かに area 長園のやり口ねまあ Make それ some でたんまり money お by 金を集 selling められるん these. ならいいと思うわ ラゾーリとニエがももっといい生活ができるようになるからね Which are better それ off に now. 治療費のこと Mustn't で train 頭 her を抱える illness 必要もなくなる anymore. あの頃は Yeah. 本当に心配だったか We ら want 定 the 期的に family. Send them あれ some. をニエガに送ろうと Mm. だか Yeah, I ら just have a あれ bad は feeling 俺 about all these weird 何 things だったっ happening. け Memory 私 missing. ったらなんで忘れちゃうの Mm. ほらほらこれ以上日差しに当たると冥国でもどうにもできないくらいいろいろ忘れちゃいそうじゃん早く帰って Yeah, 休みな something weird is going on in the ラゾーリと background. ニエガによろしく一体どうしちゃったのかしらエリンレに薬をもらおうかな Mm. シロネンもニエガの誕生日会に Next year's birthday party too. 実は go together. オイラたちも行くつもりなんだ一緒に行 Guess こう let's ぜ see what happens. いいよ。 Right. でもあんたたちがラゾーリおばちゃんと知り合いだったなんてね Coming to the tribe 最 much 近集 lately. 落でもめったに見かけないのにどうやって知り合ったの You explain. Yeah, you explain your encounter with Lazuli, Xilonen. ふーん火山硝石を原材料に使う Volcanic なんて crystal. Pulling out all 娘 the のためって stops. なると
やっぱ張り切っちゃうのかな。 We also wanted to get a gift from Nekcha, but we have no idea what she might like. なら本人に聞きに行こ Go う。 and ask. ついでにうちも本 Give her the 届 book けたいしね。 anyway. Okay, え、 sounds good. ちょっと待てよ。 Are the gifts 誕 supposed 生 to be a 日プレゼント surprise? ってサプライズの方が良くないか？本人に聞いちゃったらサプライズにならないじゃ She'll な know い what か。 gift. Ruin the surprise. でも本人に聞かない Don't でど ask うや her. って好み Oh, を you 調べる know. のさ。 I ああ、 guess それ in か this 手 situation, 紙に物語の本 give が her 好きだって書い storybook てあったか based on ら、 what she う wrote. ちと同じで本をプレゼントするのもありかな。 Stories. Easy enough. I have loads of those in my bag. えーっと、 No more thought. それじゃあ I'll 適当 give す her ぎない books. か？ They haven't 分 put かっ much ててプ effort. レゼントをかぶらせるのって Yeah, but if someone really likes なんか books, 適 like I 当 wouldn't に say 済ま no せた気 to 分に receiving なっち like ゃうぞ。 multiple series of 何が books 欲しいかとか that I 聞 really いたことない enjoy. のか？ We never asked her 本 what 以 she 外 would にも like 欲しい best. ものってあるだろ？ She'd like besides books. 聞いたことないな。 Okay, 数 Clear 年 enough. 前病気が再発しちゃった頃って部屋で安静にするだけで Didn't have the strength 人 to と talk. 話す気力もなかったらしいよ。 Mm. 最近になってやっとちょっと回復して Started to 手 recover. 紙まで書けるように Strength な to った write な。 letters. とにかくそんなに悩む必要ないって。 No need to overthink. 何もいいのが思いつか Split な the かっ book たら into 2うちの volumes. 本を上下2冊にばらして半分こすればいいじゃん。う Great ちが idea. ジョーをあげるからあんたたちがゲをプレゼントすればいいよ。 Great idea. Let's just go ask Nekcha. おう、サプライズになら Ruin な the くなるのは surprise. 残念だけ Something ど、 that'll make her happy. それなら欲しいものをプレゼントできるよな。そういえば、ニエガが欲しがってた And 本 more って about the book you're getting どん her. な物語の Yeah, 本なんだ？ because it sounds like an ancient name そんな there. 本なのか？ The Brave, right? 勇敢なテクイって本なんだけどさ、 Two ちょ versions. っとややこしくてテクイバージョンが2つあるんだよね。物語の大筋はどっちも Premise 一 is 緒で、 pretty straightforward. 2人の兄弟 Instead が of 魔王に twin 立ち向かう brothers. 話。 Defeat a demon 魔王を lord. 倒した後、 But 兄の after, テクイは older 弟の brother リマークに Tekel 魔王の魂が and 取り serves 付いたこ possessing とに気 younger づく。 brother, Vermont. 最初のバージョンのエンディングじゃ、 In the original 兄 story, が魔王を older 滅ぼ brother すために kills his younger 弟を切り brother. 倒し、 He's the そ demon の lord, 後自分も火山に coming 飛び into 込 a むんだ。 volcano. Which, that definitely sounds like, having some connections to some things we've heard in Genshin and, some real life, mythology. Mythos and legends. Somewhat aged copy of Tekel the Brave. Yeah. Look at that definitely not abyssal monster with a bunch of eyes looking at him. This tale comes from the desolate distant past. In those days, the mountain's teeth were still bared like blades against man and beast, thirsting for the souls of the feeble-minded, human and non-human alike. People knew that the god of the mountains loved them not, and was to be given a wide berth. Yet they were forced to seek shelter in caverns from the storms screaming through the wilds, all to pass one long night after the next. But these caverns, like the mountains, extracted payment from these vagrants. Countless were the tribes who lost kin to the wastes, through which they stumbled blind. Is this maybe also talking about the marriage of Adu? Valiant Tekel and his kind-hearted brother Ramak were born to one such tribe. At the hour of their birth, a long, troubling night reigned inside and outside the caves, and though the campfires around which the tribespeople sat flickered, none were comforted by their light. The people thought, this fire shall soon go out, and once it does, we too shall be finished. How long will this night last? I'm cold and hungry too. Let's hurry things up then, quickly, and we walk into the night. Better than that than this torment. Oh, you poor children, you poor, poor children. At Tekel and Ramak did not announce themselves with sorrowful cries as other children did. Instead, Tekel stared into the cavern depths. The minions of the cavern did their best to frighten him, but his gaze swept over them, keen as a sharp stone spur. He has seen our sharp claws and long teeth, but he is not afraid. The wicked creatures whispered amongst themselves anxiously, and involuntarily retracted said appendages. Ramak, for his part, waved his hands and laughed.
His laughter was like pebbles tumbling in a stream, drawing the eyes of all the distressed tribespeople to his face. Only then did they notice that though the flame wavered, it had never ceased to burn, and with an inevitable wave of his hands, Ramak patted the firewood next to him. Feed the flame, feed the flame. The elderly chief, thus reminded by the newborn boy, shouted his words aloud, repelling the few that been about to swallow the tribe whole. People stood and fueled the fire. They drew their obsidian blades, casting their eyes into the cavern depths, just as Tekwel had. The beasts of the cavern were filled with rage and hate, but they knew that these people would not loosen their grip on their weapons, nor would their eyes be shut. Terror had already fled, so death was forced to retreat. Only when the sun rose again did the brothers close their eyes, falling asleep in their mother's bosom. Thus the tribespeople would depart the cave, having lived another day. These people, who had rejected fear, would live countless days more. Yet the defeat of her evil underlings caught the eye of their master. Coatlicue. For this Coatlicue? I don't know. For this Lord Demons, who claimed to be the mother, the underworld and mistress of 10,000 times 10,000 caves. Or it could be Soatlicue? I don't know. Again, apologies on pronunciations. Yeah. I'll have to grab some water after this, probably. I guess I'll see. His fangs were the rocky stalactites, whose tongue was every blast of wet, frigid wind, and who, upon awakening, could only be satiated by devouring 10,000 living souls. Tekel and Ramak were the first humans to slip her grasp. Shamefaced, this Earth Mother waved her hand, lashing the evil beast cowering to the side with a rock. Go, redeem your humiliating failure. Capture those dim-witted mortals and fill my stomach. But having seen their fears vanquished, the people remembered well the methods of scattering those terrors time after time. They settled at the foot of the mountains, sharpened wooden stakes, lit fires, and gave the sharpest blades to their best warriors, with which they would stand guard behind the stakes. Their bright eyes pierced the wilderness beyond the firelight, and did not shift their gazes away for even a moment. By blade and fire did Coatliccue's minions taste defeat time after time, until they could do nothing but huddle in the dark, daring not to draw near the flame. The fires in the hearts of the people ignited, and they began to speak of victory of light, and at the end of the Viper. They believed in Tekel and Ramak. These two brothers could surely keep the heat and the light alive. Tekel and Ramak thought the same, so they sharpened their spears and blades, preparing to drive the demon lord of that evil serpent to her doom. But the Earth Mother, who hated this tribe, did not relent. She took sludge from the deepest parts of the cave, inched it into a snake, then she plucked out her eye, sent it into the serpent's eye socket. It was that child who caused you to witness the fire, and so let me go and swallow his eyes. One evening, when the sun had just set, night's veil was slowly covering the sky, and the stars had yet to begin granting their light, the serpent bit and slew a rabbit beyond the tribe's bounds, and burrowed into its skin, lying flat on the ground. Ramak, returning from gathering herbs, came upon this rabbit. Seeing its wound, the kind child put his torch down without hesitation, reaching for his herbs. He chewed on them, preparing to apply them to the rabbit, but the snake, speaking for the Earth Mother, leapt from the wound, hissing laughter. Ha ha ha, ignorant, foolish human, sacrificing yourself for a lowly rabbit. Before Ramak could retrieve his torch, the Earth Mother's serpent latched its fangs, first onto his neck, and burrowing into his body, captured his heart and soul both. The defenseless sentries were the next to be murdered by the Earth Mother. So you gotta get water again. Ooh boy.
where they greeted Ramak just as they always did when he returned from gathering herbs, only to be pierced through the heart by the serpent. Dying on the spot, the entire tribe's fires were put out. Amidst the shroud of darkness, death and terror were resurgent. The Earth Mother spat the snake out, and through poisoned fangs she cried out, "Behold, behold, you arrogant fools, and kneel as you should in the dust." The sound of a rock being struck cut her off, for Tequil, who had been sharpening his obsidian blade, used it to create sparks that sent to light. He raised his blade and charged forward, like a fly's blade at the Earth Mother's messenger. The blazing edge cleaved the poisoned serpent, molded from soul with ease. As Tequil was about to follow through, saw his brother's eyes, the blood stained his brother's hands. That instant was all the time the wounded viper needed to escape. Yet nigh fully charred it was still. The Earth Mother's eye reduced almost to ashes. This tribe was destroyed, and never again was there a chance it would dare defy her. Thus did the Earth Mother comfort herself as she retreated into the darkness. How Tequil wished to call Ramak's name, but the burning dust caught in his throat, so he could only watch his brother vanish into the night. When the night had at last passed, Tequil, who stood amongst the ruins, knew that the surviving tribespeople could no longer stay. Bearing his confusion and pain deep in his heart, he led them on a new journey. They crossed mountains and canyons, dodged fearsome beasts and poisonous insects. Tequil did not close his eyes for so long as they journeyed, nor did he dare loosen his grip on blade or torch. Finally, by a silent volcano, they found a tribe willing to take them in. Only after he saw the last of his tribe peacefully fall into slumber, under the old shaman's care, did he relax and collapse to the earth. When he awoke, he found himself in a blazing cave. The lava that surrounded him undulated with an erratic pulse, as if the very mountain was slowly breathing. When he stood up, the lava boiled and bubbled, and a rumbling came from all directions. "Do not search for your brother. His eyes have been devoured by a cunning serpent. But I must save him and pursue that venomous snake also." His words echoed through the cave, but the goddess of mountains and fire was silent. Tequil thus prayed unto her, "Let my brother's name live on. I am willing to sacrifice my heart and blood in return." The goddess answered him in the echoing cave. Thus said she, "Your prayers have I heard, but your brother is no longer your kin. His name is sunken in the deepest of depths." Tequil raised his head and lifted up his wish to the goddess, "Turn my blood to fire, so my heart may illuminate the depths. I will bring my brother back before my blood runs dry. Turn my blood to fire until my soul may sear and slay that serpent. I will take its head before my blood runs dry." Reminds me of a line for the Nalan teaser. "In our blood we forge our own fate," right? I believe that was a line or close to it that Malrika said. Fucking Genshin pronunciations, we have to change it every single patch when it's English. So I just stick to JP. Even if people get upset with me saying Sinnoh. But yeah, this sounds like it's talking about the origin of ancient names, right? Like how they came about and the tradition or practice of a sacrifice to forge a new one. When Tequil awoke once again, the old shaman of the tribe gave him a brand new sword, food, and water. And of course they're talking about a volcano, which is close to one of the tribes. I can't remember if it's the Plenty tribe or Masters of the Night, but I'm not sure which one it is. The old shaman of the tribe gave him a brand new sword, food, and water. Finally, the shaman clasped his shoulders and blessed him. "May your fire dry the venomous snake's venom." And obviously this is the fight against the abyss with the whole like snake and the darkness, the night, right versus the day, which is all very interesting and fun to read about. And thus did Tequil embark on another journey. His strength was endless, his body tireless, and his blood burned like lava. He crossed grassy fields and snowy peaks,
deep valleys and high mountains. The goddess of mountains and fire showed him the way with falling rocks and the cracks and cliffs. Thus did Tequil stride forward without hesitation. When he met his brother again, the Earth Mother mocked him once more, using Ramak's body and voice. But when her claws pierced Tequil's chest, he moved not, and instead her bones were melted by his burning blood. Tequil stared the vicious demon lord down, said in a loud voice, "My brother is gentle of heart. You would surely have made this land a better place. Yet you have affronted him with your poison, smothered his virtue, slaughtered those who had faith in his virtue. Die, you despicable, venomable..." Yeah, this also sounds like abyssal corruption. To a degree, right? Something that we've seen before. Die, you despicable venomous insect. Die here. And the obsidian blade, which is like, oh, that's very interesting, with the ancient names being on obsidian, right? As he roared, Tequil's blood stained his obsidian blade, turned it red hot in an instant. Fear the mother watched in horror as her shell, bones, and soul were sundered. She wished to scream, to buy but a moment in which she could unleash her claws, tear Tequil to ribbons, but she could make no sound. From the fire's light, the silent soul to whom this body once belonged awakened. Asel cried out to his brother, "I do not wish to see your blood be reduced to ash, but I have seen the light of your heart and spirit. Remember my name, brother. As long as you remember me, I will never have left." This is why it makes me feel like this is going to be bittersweet, and that she's already been dead for a long time, but she's either forging an ancient name or doing something to remember her, right? Neksha. The blazing flames swept over every corner in that gloomy, frigid cavern. Every last poisonous insect within was slain. It burned to ash alongside every planned scheme, so heinous and vile. As the last drop of his blood was about to burn away, the roof of the cave above Tequil's head trembled. A fissure opened, and a gem fell down, stopped at his wound. The goddess of mountains and fire spoke once more. Her voice echoed across the walls. "You yet have one drop of blood. Return to your tribe, for this is your brother's wish, and I will see it fulfilled." One night the old shaman who had awaited day after day beyond the tribe's bounds stood to welcome the returning Tequil. But Tequil refused the water, the food, and the cheers. Instead he simply said, "The venomous snake is slain, and I am victorious, but I shall soon depart along with my brother." He took the gem from his chest, placed it upon a torch, and walked up to the silent volcano. "I have but one drop of blood left, but it was not left for me, but rather for justice and fairness, for the good and the brave. Use it and light a fire, a flame that shall never be extinguished." Having said that, valiant Tequil leaped into the dead volcano. The earth was shaken by his heart and blood. The volcano's own heart resumed beating. The blazing lava once more beginning to flow. The volcano lives, as does the bravery of all the tribes. But yeah, sort of the origin of ancient names, which is super interesting, and that his sacrifice didn't actually work, right? It was his brother that rejected that sacrifice, and wished for him to be remembered. Again, that would be his ancient name then, Tequil, the Brave, right? With the Brave being the ancient name, whatever that is in Swahili, right? Yeah, super fun. Really love how they flesh that out there. 死母コアトリクエに体を乗っ取られたリマークが言ったセリフが一時結構流行っててさ、その血を焼き尽くしたくはない。しかし君の心をこの名を刻みつけてくれ、兄さん。僕が覚えている限り離れることはない。Anxious about where the story is going. So, what about the other version of the story? I mean, also twins. And you could relate that with the travelers. Oh boy. Traveler and Abyss twin, right?
Yeah, you could definitely relate that with Traveler and Abyss Twin. I wouldn't like that. Get to the end. To always remember how she loved these flowers. I don't like that. Like the whole fall to the abyss and everything. Abyssal corruption then. Yeah. I don't know, chat. So what about the other version of the story? もう一つのバージョンは最近出たばかりなの。誰かからの Suggestion. 助言を受けて急にまたこ Try の and 動 make 画を a 売り出そうと steak したのか。 fairy tale market. 作者が物語を書き Story 直 was したんだけ revised. ど、そのバージョンじゃ Revised 兄 version. と弟が協力して Brothers 魔 kill 王 the を demon 殺し、 together. Both 二人とも生き survived. 残るんだよね。 Happy ever after. 作者の言葉を借りるとハッピーエンド But って we やつ。 know reality で is も受け that. があまり良くなくて、発売1ヶ Not 月後 well も売れなか received. ったんで、 Mhm. お店は大量の在庫を抱えることになった。どの Collecting 店も dust. 在庫処分のために Hey, セ try to ー get ル rid だ of the のお book. まけだのいろいろ All やってさ sorts of promotions and 結果 discounts. いまだに新しい Only バージョンしか edition 市場 you に can 出 find 回っ book てな is く the て new one. 評価が高かった Older 古い edition 方は手に入らなくなったってわけ Mm. でもだからって評判の悪い新バージョンを Such プ a レゼントす poorly るわけに rated もい book. かないっし It's ょ in the chat. 何日もかけて倉庫を漁ってや Opposite っ the と old 何冊か edition. 古い版の勇敢なテクイを見つけたんだでその中から一冊比 Looked relatively 較的 new. 状態のいいやつを選ん Wrapped で it up. カバー Nice. もつけてプレゼントにしようって思ったのこれ余った方よかったらあげる Interesting. よ Give you this ペ extra ージがボロボ copy. ロだから読むときは気 Pretty をつけ old な though. Please be gentle. I also wanted to bring あ up と something in our こ inventory っちの新しいバージョンもあげる related to この our 間食当てる pilgrims, 水を our 買ったらおま journal, けでもらっちゃった sort of that item and everything. Copy of the newer edition. Gave me a free copy. そこまでしないと売れない本ってどんだ Trying け to ひ sell どい off の the か book. 気になってきた Be ぞ that bad? Paimon's curious. That's two more for the collection. You can read them to me while we're on the road, Paimon. いいけど先にオイラが一通り Paimon 読 for a むから while. その Reading 間 it は herself. オイルを背負って Read it て out く for れ you. よなそろそろ行こうラゾーリおばちゃんの家は Sometime 集 to 落 get から there. 遠いから時間かかるよ Yes, my water is almost out, so I might have to do a BRB. Started. Wait, what? That was just all the start? I got so caught up in the story. Spankin' new. Let's see. Yeah, Pilgrim's Chronicle. Somewhat each copy. Spankin' new copy. Cool. Yes. So the thing I want to talk about in relation to the Pilgrim's Chronicle was pilgrimage for a wish, battle to earn a name, burnt to cinders for a dream. The intention yet remains. Achieved. Black's truth he has. I think that's very interesting. And that we're essentially going on a pilgrimage right now. Now, I don't think the he has changes for if you're playing as male, if you're playing as Aether or Lumine, right? Male or female traveler. So I think it is talking about another character, but it is super interesting to draw parallels with what we've learned in Outland so far, in our Pilgrim's Chronicle, and the stones for the different elements. Give you an idea for each of the gods. So interesting. I love how much story there is in Genshin. You can get from like anywhere. And then of course I don't have one of those right now because I made some for when I was leveling up Xilonen.
まだ終わってない誕生日来。Let's see what's going on. Let's hope everything turns out alright. There we go. Switching to Johnny. Hey everyone. イエング、いい子だから巣に戻りなさい。 Still ニエガは resting. まだ休んでいるの。 Oh. Poor big た guy. ちが来たぞ。 Oh, happy to see us. Happy. Oh, まあ play with my 急 mom. にどうしたの？シロネンまで。 We came to visit Nekcha. お久しぶり、ラゾーリおばちゃん。ニエ Auntie. ガから手 Yeah. 紙受け取ったよ。 Bobby, you've 勇 tackled the 敢なテクイ brave. が欲しいって書いてあったから持ってきた。でもこの本っていろんな想定が出てるじゃん。 She's by my どん mom. なのが好きなのかわからなくて。 Version she'd prefer. かがり木の民の伝達師に Messenger 聞いて from み the たら Signs of the こういう Canopy. 柔らかいカバーのが流行ってるん Softcore だって。 edition. だからこれを買ってき Popular た。 options. シロネンは相変わらずね。 Haven't changed a bit. 中に入って。 Go ちょうど inside. ショコアトゥル水を作っていたところなの。 Go in some 味見していってちょうだい。 Rizzo シロネンは小さい頃、ショコアトゥル水が大好物でね。うちに来るた Several び cups. 何度もおかわりしていたのよ。シロネンがこれくらいの頃、 Already a big やっと girl. ニエガが生まれて。 Oh yeah, my neck. まあ、とにかくまずは中に。 For now, let's. おばちゃん、早く家に入ろう。旅人、 That was 一緒におばちゃんを支えてて。 glitch effects. Sure thing. おいらも手伝うぞ。 I don't like that chat. イエング、 I don't like that they're setting up 邪魔しちゃダ something メだからな。 in the background. Sorry, big guy. 早く中に入ろう。おばちゃん、足元に気をつけて。Hope Lazuli into the room to rest. Okay, we are actually going in. I guess we'll see if there's any signs of Nekcha or not. She's actually in here. ごめんなさいね。何日か前にニエガの症状がまた重くなって、看病で数日寝れてないの。急に日に当たったら頭 Off が for ク a ラッ few としたわ。 nights. びっく Dizzy りさ in せ the ちゃったかしら。 sun. ショコアトゥル水を持ってくるから、みんなは座ってて。すぐ戻るわ。 Zope もう持っ model てきてあるよ。 brought はい、 them おば over. ちゃんの分。こっちはあんたたちの。ショコアトゥル水ってシ Joke ョコア model. トゥルの種で作るのか？ You're 苦いらしい pretty け bitter. ど Yeah, 実 us 際どう first. なんだ？ We're Paimon sacrifice. 旅人、先に味見してくれよ。大丈夫大丈夫。おばちゃんはショコアトゥル水を作るとき、いつも砂糖をめちゃくちゃ入れるから、 Thanks, そ Xilonen. んなに苦くないよ。前に来た時は Yeah, あ I'm んなに definitely 小 gonna have さ to かっ refill た my の water に、 soon. 今のあなたはもう Still 子 just 玉 a の kid. 子を Hello, Yeah. the Choroback 中を knows. 背負って立てるわね。 Of all おばち Nala. ゃん家で飲んだドリンクと読ん Thanks だ to the 本のお drinks かげだよ。 and books. You've been close for quite some time then. ラゾーリとシロネンが同 Two じ from 部 the 族 same の人 tribe. だってことは聞いて You're た so けど、 close. こんなに仲が良かったんだな。子供の頃、父さんと母さんは、 Well, when I ラゾ was ーリお little, ばちゃんの米 Parents 作り always の talking 技 about 術が skilled 素晴らしい auntie とか was. お手本に Or する did べきとか engineers. そんなこと Beautiful ばか model. り言ってたな。家でゴロゴロしてるといつもおばち Came ゃんの out 工 at 房に home. 連れて行かれて Tossed me into ちゃんと Auntie's 見て学べ workshop. よとかって言われてさ。 Watch and learn. ご両親には先に帰ってもらって、ショコアトゥル Boy, 水 you're を part 作 of っ it. て部屋で遊んでもらっていたわね。 And let you そう play. そう。んで、カン Drink カンって was 仕 in 事の vain 音を away. 聞きながらドリンクを飲んでたんだ。でも、おばちゃんが工房を広げるために集 Moved 落を out, 出てってか found ら some more は、 space. うちも遊びに行かなくなった。へえ、
にキッチンにドリンクを取りに So 行ってくれた familiar だろ。 with the place. なんでスイスイ場所が分かったんだ？昔おばちゃんが住んでた家と Layout ここ is は間取りが identical. 完全に一緒だから。例えばね、あそこがニエガの部屋でしょ。 Yeah. そうそうあの頃はあの子の寝室にこもっ We're て down to 本 read を and 読んだ draw. り絵を描いたりするのが大好きだったわね。でも今はもう I'm 大きくな grown って up. からいつ来たくてもニエガのベッドじゃ You've already 横になれないわね。 You two seem like family. Xilonen seems just like an older sister to Nikcha. ニエガもそう思っているわ。 See Xilonen 少 too. し元気が出てくるとすぐ Doing に better? 手紙を書いてくれてい Your る pen シロネ pal お sister. 姉ちゃんはうんいつ会いに来てくれるのってしつこく聞いてくるのよ。だからこうしてきたんだって。 I'm here now. お詫びにプレゼントまで持ってきたし、本はそこに置いといたよ。 Yeah, they're not letting us see the kid. あの子がねだったの？ Ask you for the book. 悪いわね。家にいても遠 Ask you 慮 for が a ちで present. おやつだって聞いてから食べ She's る at のに home. あなたにはプレゼントをねだるのね。 Ask me for permission to eat some snacks. 厳しく育てすぎたのかしら。 Been too strict. 母よりお姉ちゃんの方が Like 懐 her かれ big てい sister るわ。 more. そうなの？だったら余計頼りない Tell お her 姉 not ちゃ to んで deserve 申し the 訳ないや。 title. 病気が悪化した時は何の役にも立てなかったし、 Didn't come お and 見舞い properly も数 visit えるほ her. どしか来なかった。 Able to do で is き help た her のは find 欲しい some 本を見 books. つけてあげるくらいだよ。自分を責めないで。 Hmm. あなたには部族の内理士としての重い責 Name 務があるんだ engraver も of the の。 tribe. 他に気が回らなくても仕方ないわ。 Hmm. 特に私が仕事を放り Came 出してか far ら heavier. あなたの負担はますます重くなった。おばちゃんにはニエガのお母さんとしてやるべきことがあったってことは、部族のみんなも分かってるって。 Neksha needs her mother's care. ニエガにはお母 I さんが won't show 必 you 要 a だった。 kid, so you'll just それでも become as the kid 責 dad. 任を放棄し Maybe. たのは変わらないわ。 It's a Schrodinger's kid. 今もまだ再びハンマーを握る勇気がないの。 Schrodinger's room. Yeah, I mean, it's Schrodinger's cat, so yeah, Schrodinger's kid. Gave up on it. Urge to pick up my 全部 hammer. あなたに押し付けてごめんね。 Shoulder all the responsibilities. 空気が重 Why い am ぞ。 I so somber? 二 Don't be 人とも sad. 元気 Neksha 出して gone くれよ。 better? ニーナは Yeah. もう良くなったんだろ。心配しないでよおばちゃん。 Hello, うち work. 一人で大丈夫だからさ。 Back で on も her feet. ニエガが完 Back 全 to に元 work. 気になったら戻ってき Let て。 me have vacation. そしたら長い休暇を取れるから。 Yeah, you'd 戻 appreciate って that. きたらバリバリ働いてもらう I'm から just 覚 busy 悟して then. てよ。 Cedric,してあげない。 so cool. 隣で食アトゥル水を飲みながら応援してるよ。本 Day 当にそう really なったら comes. いくらでもショコラトゥル水を飲んでもらっても構わないわ。 So, how did Nekja get so sick? Is her condition really that serious? 前まではこの話題に触れるのも怖かった。 Even been able to でも talk 今は about it. ニエガがだんだん元のように元気になってきてくれている Some から、 courage. あの時のことに向き合う勇気も多少は出てきたわ。実はあの子の病気 Yep. は I ア was リ gonna ス say, の is せい it なの。 abyss related? 集落で I'm 次 like, の米作りに関 everything する相談 super をしていた。 bad, usually related to the abyss, right? In the tribe. What do you する mean と mention 急 names? に外から警告の角笛の音がして、 Abyssal 無数のア corruption リスの then? 魔物が集落に奇襲をかけてきたの。 And you gotta fight them 私を off. 含めた部族の全員が迎撃に出たわ。 Mm, 魔物を撃退した後、 Joined the 部 fray. 族の守衛と一緒に家 Was に帰って repelled, got back ニ home. エガが家にいないことに気 Nekja づ was いたの。 gone. どれほど探したんでしょうね。 How long I spent 2、 searching? 3日かしら。 2 or 3結 days. 局、そう高くはない Bottom of a 崖の下で short あの子を見つけた。 Mm. あの子は手に枯れたエンバーコーフ Right ラ up ワーを and 握 core ってた。 flower. そして傷口には Abyssal アリ corruption スに under 侵食され wounds. た痕跡が残っていたの。 Yet, 私の I mean- 私のせいなのよ。 we can kinda help purify. Though if it's been a long time, it won't be as effective あの子に as 聞か if れ it た was の。 right away. Then that doesn't always save people. It's my fault. Forge an ancient name for her. Yeah, which is what I think the gathering all these materials and books is for. To remember her, right?
当時は仕事で忙しくて、 Or was busy. エ Find ン an バーコア emerald フラワーを flower. 見つけてくれたら、それを原材料に米を作ってあげるって言ったのよ。ニエガをこの腕に抱えて、どんなに名前を呼んでも目を開けてくれなかったわ。 Told you, Chan. I told you it would go in this direction. Maybe we'll get a happy ending, but 私が米を作るために工房を郊外に移した not から、 confident. ニ Move エ my ガを一 workshop 人 to で the 家に置いてき outskirts. てしまったから。 Left her home alone. Sorry that we brought this up. 私のニエガ、 We're just gonna どうしてあんな go. 苦しみに遭わ Unless せ you て want us to しまった try のかしら。 purifying some of the abyssal stuff. そんなに思い悩むなよ。ニエ Getting ガはもう better. 元気になったんだろ。手紙も書けるようになって、 She's trying to write それが letters アイラ now. たち、いや、 Even シロネ brought ン her が a プレ gift. ゼントを持ってきたわけなんだし。 Please drink some water first. Things will get better. Oh. Did not sound convincing to myself. Things will get better. ごめんなさい。思い出すたび I に can't 感 blame 情 you. をコントロールできなくなっちゃうの。 But ごめんなさいね。せっ and かく来てく yeah, れたお客 living さ with んを that guild, 涙でもてなすわけにはいかないわ。 we get guests. 食材を頼んであるから、 Buy some 夕飯はうちで ingredients. 食べていって Stay for dinner. チュペデカマロネスと Shrimp 魚の bisque, ミントソースグリル。 roadfish メ mint インのお sauce, 料理はタコ town スよ。 tacos. そんな Sounds にたく great. さん一 We'll 人 help. で作るのは大変じゃないのか。オイラたちも手伝うぞ。 Let me flex my cooking skills. Enough talk. Let's start with a fried egg. ありがとう。でも大丈夫。お料理くらいどうってことないわ。 Hmm. あなたたちは食べるのをメインにお Sure, 願い。 everything gets you now. 私はもう若くないから、そんなにたくさん食べられないわ。いひひ。オイラたちちょうどお There 腹 are 空 no いてたんだ。 leftovers. 絶対完食できるぞ。 I promise the plates will be picked clean. I can eat an entire fish myself. そういえば、シロネンはパステルでハイバが好 Cheesy 物だったわ crab ね。 hot pot. 魚のミントソースグリルはやめて、 I パ don't ステル like でハイ picking バ out にしま fish しょうか。 bones. 確か、 Yeah, it depends on 魚 the の骨 fish. を取るのが苦手だったのよ If you ね。 need to do that or not. どっちでも今は魚を Chew 骨 up ご the と fish 噛み bones 砕いて now. 飲み込めるから。 Mm. もう、そんなことしなくても魚の骨 Just くら take い them 取っ out てあ for げるわ you. よ。 Mm. それと、食後のデザートはグレインカップがい Purple い？ grain food. それともチョコレート？ Chocolate チョコとグレインのみ。 mixed with chocolate. わかったわ。さて、 Start 料理 cooking. の準備をするから Do me a 少しだけ favor. 手伝ってもらおうかしら。 Sure. 注文した食材がもうす Order ぐ a 届 bunch く of はずだから ingredients. 入り口のところ Check で by 待っ the ててくれる？届いたら Okay. 中に運んでちょう Easy だい。 enough. シロね、起きなさい。 Alright, 食 napping 欲がなく again. なるか Yeah. らご飯の前に寝ちゃ Nap ダ before メよ。もう子供じゃないんだけど、食欲もバッチ Don't リだ have to って worry about ば。 my appetite. 子供じゃなくてもダメなものはダメ。若いうちに Tell for 体には yourself 気 while を you're つけてお still かない young. と年 You を get 取ってから。 older. わかったわかった、言ってくるって。オイラたちも行こうぜ。すぐそ Check こだ the し、 greens with そんな Xilonen. 手間ではないだろ。 Isn't far. No. あの子ったら I feel like I'm just waiting for the other shoe to drop. あの子ったらニーナ Just と like そっくり。 Nexa. Hmm. I don't know. I can't. There's some feels good moments, and I'm always just kind of going, I don't know. オッケー。Let's grab the goods and then I'll refill my water since I'm all out. お、誰もい Let's come な to いぞ。 deliver ingredients. 外に出ればすぐに Down 誰 at かがユムカリオに Yumkasaur's. 乗って空から降りてくるって思ったのに。
かがり木の民の伝達士は空から降りてきたりしないよ。 Messenger from the Scions won't 普 be 通 flying 崖 here. から降りてくる。 Climbing 見 the なくてい cliffs いよ、 nearby. いないから。 Isn't anyone on the cliffs? So, should we keep walking? Maybe the delivery person got lost. くそったりが。 LaPaul. おい、お前ら。すまんが、ラゾーリの家がどこにあるか知らないか。食材を届けに来たのか？ Suppose delivering the ingredients? I don't see any ingredients. 食材？あいや、 Nearly 俺が eaten. 食材になるところだった。 Oh, and he has 魔物 a たちが持ってきてる。話 one は of her 後だ。 engravings. お前らも手伝ってくれ。 Ones are still on my heels. シロネ、オイラたち。あれ？ Yeah, he has one of シロネ her は？ engraving stone things on his waist. もう魔物と戦ってるぞ。 Go help オ her イラた out. ちも早く行こ Hmm. I wonder if maybe the engravings are being used to gather enough memories of being used to gather enough memories of Nekcha, create an ancient name for her. 全部楽勝楽勝。 Hmm. 荷物もほぼ無傷じゃん。ラッキーだったね。 I don't know, I'm still just speculating. う。おかしいな。 I don't see any オイ monster ラ way たちが here. 来た時はこんなにたくさんの魔物いなかったぞ。 You must have terrible luck. You didn't provoke them, did you? うんだって？俺は昔からよくこの道を配達で使うが、これだけの魔物に襲われたのなんか初めてだぞ。 The それ difference にこ is こは that 集落に stone 出 on 入り your する hip ための主要な道 may だから、 run in 部 and 族の out. 奴らが時々魔物を退治してる。 Usually 安 very 全なは safe. ずだ。 Mhm. ただ、最近理由はわか What らないが、 happened? ここいらの魔物が狂い出して、普段 Also, はおとなしい the テ peddler ペトル竜ま source. で暴れ出してるんだ。はあ The shot of the house in the back there. どうせ米作りも There's もう no やってないん forge だ engine から names anymore. 集落に戻 Moved って back く to りゃ the いいのに tribe. そうすればニエガだって Comes 一 back. 緒に遊ぶ友達ができ Nektra る and be able to find some あの子はまだあ playmates. んなに小さいのにまだ一度もあニエガの友達 Nektra's playmates. Play with her うちの before. 子ニエガに会ったことあったよな確か Yeah, now he's ニ having エガの memory 好きな遊 issues. びも知ってる I って think 言ってた anyone よ who received なおかしい one な of her 急に engravings, 思い出せなくなった their memories are being drained or used. Again, I think they're going to be used to forge an ancient name for her. And yeah, I do think Nektra's not with us anymore. That this is, and that her mother will probably die in its forging. Right, sacrifice herself in its forging, so that there's a new ancient name, and that she is remembered. Right. おい、こいつも燃焼名国を持ってるぞ。 That's what it's called, Blaze Gem inscription. So luck shouldn't be the problem. Seems there's quite a market for those inscriptions. ショックのあまり記憶が混乱してるみたいだね。 Go back to the tribe. 早く集落に戻りなよ。食材はうちらで運んでくからさ。こっちはうちが持つから残りはお願い。 To carry the rest. Sure thing. Paimon can help too. ありがとなじゃあとはよろしく頼んだ Really bad day to go 今日は outside. 出かけるんじゃなかったぜ Yeah. なんかおかしいよ So weird. な。 Remembering なんで stuff. 今日会った人 But たちは specifically, it's been stuff connected to Nekcha. Yeah, it's all been stuff connected to Nekcha, and then, yes, they've all had Blaze Gem inscriptions. And they're all carrying Blaze Gem inscriptions. なんていうか Strange 裏 feeling. があるような Yeah. 変な感じがするぜ。長く生きてれば変な日もある Live っ long て。 enough. とにかく食 Experiencing 材を運ぼ strange う。 days. じゃないと夜ご飯が食べられ Bringing ないよ。 ingredients back. Hmm. Red like whispers. オッケー。 Okay, all the way up there. I was like, why are these guys hanging around down here in front of her house? And I'm like, right, house is up here.
I will do a quick BRB though. Just going to go to the bathroom, refill my water since that's all out. Thank you for your patience. Be right back. Oh, I'm back. I'm gonna close it. And let's keep going. Thank you for your patience again. Okay. Oh. Get down from there, Xilonen. Okay. Hey, I'm still very suspicious of this whole quest and what's going on. But, here's your ingredients. Is that not phlogiston there? Yeah, that looks like phlogiston. Some sort of, phlogiston stone. There's another. Maybe they're just lamps, guys. Maybe they're just being used as lamps. But there's lamps there. I don't know. Some small problems. Yep. Everything okay? Get the food ready. Yeah. I spread in the inscriptions people I got. Dissolving is warm food. Cook one. Delicious dishes arrive. Sorry, went by too fast. Tasty food. Pretty simple dishes. Dig in. What would you like to start with, Paimon? No flying on the table, Paimon. Help herself. This, and this. Get another serving. Done already. Even chew. Someone who can out-eat Paimon.
そりゃそうよ。 Of course. 魚は骨ごと Chew 噛 up み the 砕くって fish さっ bones. き言ったじゃん。もう一匹だけちょうだい。 One more あとは fish. ニエガに取っとく。 Leave the rest い for いの Nick よ Cha. ニエガはこういうものは食べられないから全部食べちゃってい And いわ eat these dishes あの子の anyway. 体じゃうんスープしか飲めなくて、 Yeah, broth. こういうのを食べても I 消化 mean, で hey きない man, のよ a good でも aminos ニエガはもうだいぶ良くなってき soy sauce てるんじゃないのか or like beef or chicken broth. It's real good, especially when you make some grilled cheese to go with it or something. Or you recovered アビ from スの影 illness. 響は不可逆で Make ね yourself like a あ homemade の子の状 French 況 dip. だと現状を維持するのが限界だって Come, my best お医者 cannot さん be が言っていたわ undone. でも大丈夫よ Quite the 今 miracle. は話もできるし手をつなぐこともでき Can るか even ら hold my hand. 十分よたとえあの子が二度と Never 私のこ again, とを no. わからなくて I も am your brother. こ Yeah. とだ Also, お医者さんはアビス purify があ abyssal の子の powers. 魂 We に can 不可 help 逆の影 a 響を little 与え bit. たって言ってたわ Maybe say that, それで but 怪我をする前の記憶を Irreversible 全て失ったんだって Nectra's soul lost all her memories. And that would make sense for before she was injured. So that would make sense for why she's maybe these inscriptions or gathering other people's memories. So she can create an ancient name based off of that because she can't work with the Nectra's memories herself. あの子は単純に忘れたのじゃない Memory loss isn't like 過去 simply に起きたこと forgetting. を二度と思い出せ No なくな longer ったの remember よ anything. 過去に起きたことを思い出 Yeah, せない how っ does て that happen? That's どういうこ crazy. とだ名園の主が記録に使 Out って of いる woven 織物 scrolls. ウーベン Masters の of こ the とは Night 知っ One. てるかしら忘れる Yeah, と we're いう kind の of は using one ウ right ーベンが now. 色あせることに似てい Generally るの speaking, 塗り直せば色 woven あせた記 scrolls 憶 would は gradually 再 start び to 蘇 fade, る repaint, でもニエ reread. ガはウォーベンの一部を切り落として灰になる Every まで last 焼き woven 尽くして scroll し had ま been ったよう cut. な状態なの Portion of the past was 好きだ burned. った本や花この家 Books で過ごした日々のこと flowers は全てアビスによって cut 切り落とされ off た by the abyss. も Never う be 二度と蘇 retrieved. ることはないの Mm. わかりやすい症状で言えば One example 今のあの子にとっ only て sees me as 私 a はお母さんを自称 strange する unfamiliar 知らないお auntie. ばさんにしか見えていないわいい子だから Oh, 一生懸命看病してくれているおばさんを悲しませたくなくてお母さんって good 呼んで kid. くれてい Doesn't る want け to ど set this lady taking care of her so much. Calls me mom. She was saying that, and I was just like, I have a crack theory that maybe Nekcha is actually Xilonen. Right? Because it's like, oh, she wants to be an ancient name engraver just like me. And then... and then Xilonen's like, oh wow, I happen to be an ancient name engraver. And they also happen to both have the cat ears. And now only sees me as a strange, unfamiliar auntie. Right? And it's like, yeah, Xilonen only refers to her as auntie. I don't know. There's some weird stuff going on, so I'm going to make some correct theories, even if I'm 本当 totally のお母 wrong. さんはどこにいるの They're か feeling constantly どうして wondering 自分 about がここ things. にいるのかもし Her かした real ら mother. 本当のお母 Stuck さ here ん in に this 捨てられた house. のかもって不安な気持ちでいると思うわ本当のお母さんはこうしてすぐ目の前に Real mother's ず right っ in と front 一 of 緒 her. にいるのに Has never あの left. 子にはもうわからない Yeah, Xilonen's across from だ her. から自分の手でウォーベンを織り直 Nektra し has て a あげるこ woven とにしたの scroll all by herself. Okay. And they regain the... Yeah. 何を言ってるんだ I think Xilonen's being used more as like a parallel rather than being Nektra. But yeah, Xilonen is put together like, oh, people's memories of Nektra are hazy or being taken away in a sense. Right. There, sorry, just noticed. Notice them every now and again. Gotta bump down my boop, boop, boop. There we go.
But yeah, I think Xilonen put together that the memories from people are essentially being sucked in by the engravings. それともずっと Started 前からウォ reweaving ーベン that の scroll 修 long 復は ago. 始まってたのかな？ A blaze gem inscription. Whose is it? 宅配の兄ちゃんのやつだ Delivery よ。 guys. Yeah. 腰についてたから Borrow it from ちょっと him. 貸してもらって。 Yeah, and those are sucking out the memories of Nekcha so 全 that she 部 can の答 create えが分 a かったらちゃん agent と name, 返すから right? 大丈夫だってば。 Return the inscription. 安いものじゃないしね。 Figured everything out. いつから気 Things づいて aren't た cheap. の？年少名国が部族で流行り出した時期 Blaze から gem 目をつけて inscriptions suddenly became その時か popular ら名 among the 国を身につ tribe. けてる人の Everyone 記 wearing 憶が blaze gem 多 inscriptions. かれ少なかれ混乱してるってことに気づいてた。 But it was only 旅人 related た to ちも Nekcha. ちょっとは違和感あったでしょ？ Yeah. Everyone's memory loss had something to do with Nekcha. 古名の製造技法で作ったアクセサリ Made by using ー。 ancient ただ name のアクセサ forging リーにしち techniques. ゃ中の年 Supposed 素 to be 名 pretty 国が souvenir. あまりにも複雑す It's ぎ a る。 phlogiston engraving. Truly overkill level of それ complexity. に名 Shape 国の and 形も流れ patterns も identical to 古名のと一緒だ that of し an ancient name. Yep. いくつかメインの流れとかつ Here's なぎ slight 方をちょこっといじるだけ The で layout 年 connections 少 main 名国 pattern. はほとんど This 古名って glacial 言えるものも inscription. Bonafide ancient name. 年少名国の中に Never は told いつでも anyone. 起動できる年素名国が仕込まれてる。 These engravings that can be activated at any time. それを誰にも話してなかった。 Right, Auntie? でしょ？やっぱりあなたには隠し通せないわ。 Sharp one, Xilonen. ええ。ニエガの過去の記憶を取り戻す方法はあるわ。 Restore とても all 簡 of her 単な方法よ memories. あの子の Quite ために simple. 過去の記憶を入れるための古面を作ってあげるの。 Contains all of her past memories. Yep. That's sort of what I was putting together. But again, there seems to involve some sort of sacrifice, so we'll have to see if she makes it through it or not. You're going to make an ancient name for Nekcha, but ancient names must be approved by the Wyob. どうして大礼に認めてもらわないといけないか知ってる？ Memories they 古 bear 名 are が all 扱う記 stored 憶は within the 全部 ley 地脈 lines. に保管されてるからなんだよ。 Mhm. で、地脈から記憶 Those を memories 抽 in the 出するために ley は大礼の協力が必要。 But if you do it off of the people, 地 yeah. 脈から記憶を抽出するつもりはないんだよね。 Mhm. そうじゃなくて、年少名国を使 I've って already ニエ planned ガ the の ley ため lines の place. 巨大記憶データベ Descriptions ー to スを form a 作る massive つもり memory なんだ。 bank. Yep. そうでしょ。古名を作るのは Ancient name you're trying to 記憶デー forge. タベースから記 Extract 憶を抽 corresponding 出するのに memories 古名が from the 必要 memory だから bank.。記憶のデータベースを Yeah, trouble remembering stuff. ちょっ Take と待 away ってくれ any memories related っ to てことは Nekcha. 急にみんないろいろ忘れちゃったのは、年少名国にニーガの記憶を持っていかれちゃったからだったのか？ Even though Nekcha has forgotten her own past, her life was still witnessed by other people. 他の人の記憶を使って Other ニエガの people's 過去を memories. 保管す Reconstruct る her。past. なかなか斬新なやり方だ。 Mhm. もう私の考えなんてお見 Seen 通し through my ね。 plans. シロネンは昔から本当に優秀だわ。 Mhm. 私なんかよりずっと。そうよ。こうやってニエガに関する記憶の整合性 Collate を all the とって、 memories. あの子の過去を取り戻してあげるつもりなの。 Mhm. 年少 Hurt 名 the 国 person に記憶を carrying the 吸われ blaze た gem 人たちは inscription. どうなるんだ？ Kind 安 of? 心して、 Not 部 at 族 all. の人たちに危害を加えないように、 My 年少 precise 名国による control. 記憶の抽出 No は chains ち of ゃんと anyone 細 getting かく hurt. 制御しているわ。これは年少名国を Central 制御するための中 Well, 枢 all 名 other 国よ。 blaze gem inscriptions. そしてこの中枢名国こそが Nekcha's ancient これ name. からニエガが持つことになる古名なの。 Isn't it also in the shape of a serpent? I'm looking at it now and I'm like, that kind of looks like a one-eyed serpent with its tail like head and wrapped around in that shape. Kind of like an infinity or a... これ全部 All ラゾーリが yourself. 一人で作ったのか？ All this yourself. Even though it's not an official ancient name, it's still a lot to do on your own. そうね。たくさん頑張っ Lots た and わ。 lots of work. おかげでとても疲 Too れちゃった。 exhausting. 年を取りすぎたのかしらね。 Hmm. あなたたちも見たでしょ？
日の saw 光にちょっ yourself と当たっただけで ended 倒れそう from になっちゃう being の in よ。 the sun. And also everyone else felt weird in the sun, kind of, right? And also in the story, the night, the abyss did not like the sun much, did it? もしかしたら明日 What's Yeah. tomorrow? 今すぐ倒れてしまうかもしれない。でも Still far ニエガ from の湖面はま completion. だ完成していない。記憶をしまうところまではできた Solve け the ど、 issue. まだあの子とこ Connect の中枢名国をリン to ク the させる方 central 法がわからないの。おばちゃんの米を改 Just 造するの modify かと your 思う own と ancient name. それも考えたわ。でも私の Doesn't 湖 have 面と anything to あ do の子 with のこ my とは ancient 関係 name. ない。助け Mhm. にならないし、今 No は help 必要ないわ。 No need its help. 分かってると思うけど、 The こんなものを price 作るに to はかなり pay の for 代償 making が必要 something だよ。 like this. Yep. Also alive. 分かっているわ。 I do. でも、私のニエガが帰ってきてくれるのなら、すべてを差 Your し出 mind しても at 構 your わな back. い。今 Do やらなきゃ whatever い it けないの。 takes. そうじゃないと。私がいなく Chance な of ったら、 reclaiming her あの子は past. もう二度と自分の過去を取り戻すチャンスに巡り会えない。Sorry. Doing it again since I noticed another artifact. I don't know if you guys can see that on stream. They haven't been hugely distracting or obvious, but I think specifically it's one setting I'm tuning a little bit. I'm just going to turn it back to there. There we go. そうなったら、 Won't あの子 remember は me. 私のことも、 Won't even どうして remember 自分 why の her 名前が name ニエガなのかさえ忘れたまま、 But 自分がどこから来たのか、どこに行けばいいのかもわからないまま、一人で孤独に世界をさまようことになるのよ。 mhm. あの子は私が名前をつけた。 Give 私 the の娘。 Necha name 母と as して her も、 mother, as her mother, or あの子の name 名が engraver. このまま失われるのを見 Stand な by が and let ら、 her name ただ手を disappear. こまねいているわけにはいかないわ。 Shh. Let her think about this for a moment. Let her decide what to do. 中枢名国は持ってくよ。 Take this バラバ inscription ラに with して me. 構造と具体的な用途を確かめ Fully disassemble る it.。それがわかるまで何 Won't も make 言え any ない。 promises. ニエガにお休みって言 Say ってて。 goodnight. ちょっと待って。 Finish 旅 some 人さんとパイモ inscriptions. ンちゃんに作った名国が完成してるから、取ってくるわ。 Catch them for you. Right, the blaze gem 待たせてしまって inscriptions, ごめ right? んなさいね。 Took me so long to finish them. それはおばちゃんがしまっとい Hold て on. 旅人とパイモンは I've ニエガに never 会った met こと Necha ないから before. 記憶は抽出 Can't できな draw い any よ。 memories from them. そんなつもりは。これ Just はただの ordinary お礼よ。 gifts. 受け取って。 Mhm. Oh, 何の音だ？ニエガが起きたのよ。あの子ったら、また一人でベッ you ドを know, 降りよう bed と on してい her るんだ own. わ。 Check Go on her menasai. first. 先にあの子の様子を見てくるわね。ニエガ、一人でベッドから降りないで。 Mhm. 欲しいものがあったらお母さんが取ってくるから。おばちゃんはニエガの面倒を見てて。行こ Turn う。 Necha 旅 empty. 人、パイモン。話したいことがある。 Two things I want to tell you. Yeah, we'll have to see. Yeah. 一旦集落に戻ろう。 Back to the 工 tribe. 房によって取ってきたいものが Yeah, あ I るん think だ。 this is going to be bittersweet. 中枢名国を分解するのは結構骨が折れるかも。 Not gonna be easy. Yeah. I'm basically convinced at this point that it's gonna be some bittersweet ending. Like maybe she does succeed in her goal, but even her succeeding isn't necessarily a happy ending. いるもの取ってくるから外で待っ Wait てて。 outside. 中は散らかってるから Grab 案内は something. やめとく。 Won't be able to show you around. But I want to have a look, and this is what I like best. 誤 Not 解 really 誤 what I 解 mean. 汚いから恥ずかしくて見せられないとかじゃなく Not the mess て that's really the problem.
本とか書類とか Workshop is 永 cluttered. 遠の主からもらっ Way て too きた much 伝 stuff. 説とか Books, files, 物で溢れてて ancient さ texts. びっしり天井まで Held 積ま up れ to て the るから ceiling. 足の踏み場がないって意味。 Okay. 一回資料を調べるのに Kachina 夢中で suffered 鍵をかけ忘れちゃったことがあってさ、カチ Suppose ー it ナ was が my 入って fault. きて大変な目にあったらしいんだよね。 Forgot to lock the 工 door. 房に入ったら速攻巨大な Shocked to find yourself face to face. Massive woven 振り返っ scroll. たら今度は Turn around, knock 残像 over 図の heap 本の山を stacks, ひっくり 14  返して blueprints. 崩れ Oh てくる本 no. を避けよう Try と to した step ら out of the way, 今 tripped 度 on は a 後ろ poster の図面 too. ケースにつまずいて Boom. 転んだところに分厚い Crashing 炭 right on 素 her がすっ head. ごい勢いで頭に落 Oh ちてきたんだ no, ってさ。 poor Kachina. That must have hurt. Was Kachina okay? なんとか。 Looking at でも意 notice. 識がぼんやりしてた Kachina in み the たいで、 days. Saved her before an entire set. Three of the children echoes about to ちょ bury うどう her. ちが気づいて手遅れになる前に2階に引き上げたからよかったけど、 Oh boy. あれから Since カ then, チーナはうちに来る always と waits き outside the 絶 door. 対中に入 Doesn't らない dare んだ take よ a step ね。 in. That makes sense. Are there really that many books inside? I thought a workshop was supposed to be full of tools. Well, when you're forging ancient names, you need all the stories, right? シロネンは職人だもんな。 Artisan and おいらも craftswoman, 工房の中は weapons and 武器 armor. とか鎧とかでいっぱいなんだと思ってたぞ。 Maybe a few pieces, but でもそれなら工房っていうより図書館みたいだな。ま、うちの本職は米作りだしね。 forging ancient 米を names 作るのって much めっちゃ trickier. 大変だよ。剣とかク So ワと違っ many て、 ancient 必要な技法の texts. 参考書の他に典籍もいろいろ読まないとだし。 Which all makes あんた sense. たちも知ってると思うけど、 Each ancient 米は name, 何らかの精 certain 神を表 spirit, すものなんだ。 countless stories. つまり、 Mhm. 精神を反映する無数の実 And 績 you を need to 伴う bring のが those all 普通。 together. もっと簡単に言うと、米の本質は、 Essence of an あ ancient る種 name. の精神の具現化だっ manifestation. てこと。 Spiritual 米の will. 内力士として新しい米を作るとき、 Working on an 作業 ancient と name. しての鍛造だけをやって終わりってわけじゃ Trying な to give it い。 a physical shape. 米が表す精神を明らかにする方が大事なんだ。でもって、精神を明らかに Collects する many には、 related stories. 関係がありそうな物語をできるだけ集めて、全部に目を通すしかない。でも、人って自画自賛するとき、結構 And 話 a を lot 盛 of っちゃったりするじゃん。 extraneous details. 明らかに持っ Mhm. てたり、アレンジが入ってたりしそうな物語があったら、今度はその物語に関係ありそうな物語や Find the 資料を truth. 芋づる式で探してきて、集まったものを照らし合わせてみるしかなくて、それができてやっと物語 Filter の out the 装飾部 absurd, 分を剥ぎ取って真実に近い状態に戻すことができるわけ。 Mhm. 真実の物語からしか True stories. 真の精神が Authentic 見つけられない。それを見つけてようやくうちらはそ Spirit の becoming 核 an を ancient 米として具現化させることができるの。米の原理は聞いたことがあった Concept けど、 behind ancient names. 改めて詳しく説明される Ancient と names are really なんだ powerful. かすごいな。 If only they could be even more powerful. いくらすごい米でも武器に変 Never 身 be able to したり suddenly turn 拳で into a 山をぶ blade. ち抜く力を授けた Smash りは through 無 an 理だから entire ね。 cliff. あくまで代々引き継が Or れ a る精 spiritual 神の power. 力だからそういう分かりやす Doesn't い効 have 果はない。 physically tangible effects. Your own 例えば names. 2人の名前もそう。 I mean, names do have power 生まれ though. た時から You're in 誰か this が2人 world. に祝福を用意し Already てくれた prepared a か blessing for そ you. の人は祝福を Condense 名 this 前に blessing 集 into your 約して name. 2人に与えた。 Mhm. 2人が名前を As a 授かった gift. のは過去の出来事かもしれな Received いけ your ど、 name. Right そ in の the 名前 past. は Will 2人 stay と一 with 緒に you. 未来に向かって Move 歩 with ん you でく into れ the てる。 future. 名前は Names 過 are 去に立 blessing つ the 人々が future 未来に送る祝 when 福。 people stay in the past. 謎折りおばちゃんが昔教えてくれたことなんだけどね。名前っていう祝福が一緒にいてく And れる this ことで blessing 人はより安心して未来に進めるんだ。 will land in your hand. 夜道を歩くときランプがあると多少安心するじゃん。 Mhm. Someone gets it. 暗い You're 夜道を行 alone. くときって Easy to get 一人 scared. だと怖くてしかもすぐ疲れちゃうんだ。でも誰かと一緒ならそんなに But 怖 with く our ない friend, し、 won't be nearly as 一人 scary. よりはマシだぜ。 A lot better than こい walking つのそ alone. ばにはいつもオイラがいるから、 Mhm. そんな心配ないけ I'm ど on a traveler. Abibito. ふふ本
Many wish be in your shoes. Yeah, Paimon. Please, you're always the one to get tired when we're on the road. オイラは飛んでるから Always flying. 安いんだ It's tiring. っていうか話がそれたじゃないか。本題に戻ろうぜ。Try not to fall asleep on me next time. At least try not to eat so much. とにかくそれが内理士になる訓練を受けた時 When I に was ラ training, ゾーリおばちゃんから教わったこと、正直うちは2割くらいしか理解で understood きてないけどね。 20% what she said most. Never been able to figure out the それ rest. ほとんど分かってない I mean, you don't get it. いや、少なくとも Not 一番大事な entirely ところについてはおばちゃんと同意見だから、 At least ちょっと話しすぎちゃ common. ったよ。残りは後で。 Sick ここ of で待って talking て。取ったらすぐに戻っ around て my くるから。 things. Consensus. The most important thing. Xilonen opens the door and walks into the workshop. Some unsettling crashing sounds come from the workshop, followed by some agonizing creaks and squeaks. Eventually, Xilonen rushes out the door with a box in her arms. She then turns around and kicks the door closed, shutting the sound of dusty books falling to the ground inside. Oh boy, look at all that dust. 崩れてないか Whole section of something collapsed. Paimon's peering in. 大丈夫大丈夫。 Very old ず engine っと name 前のコ records. メの記録だから。とっ Old く ready に made 写しを取ってあ copies. る。この年速サビのセットが奥に埋まりすぎて楽に取り出せなかったから、ちょっと力技を使うしかなくってさ。 Resort to さて、 blue colors. 中枢名国を分解しに行こう。そんなに時間はか Disassemble かんない the は central ず。 inscription. I hope it's Xilonen. I did also just want to take a very quick look. Okay. I don't think there's anything I missed there. Just my own curiosity. I was like, let me look at some elements of the traveler's design in that cutscene that we could see a little better from those angles. Because yes, the travelers do have a very important design オッケー。 to convey to the players. Yeah, I could have just TP'd up here. Okay, we're helping Xilonen out. 着いた。 What do you need Kokoda us to do? 高い崖 Cliff だ is pretty high. ど I'm う to や the っ very て分 top. 解するんだ Throw this あ inscription の山 down. のてっぺんから名国を投げるのかよ We're disassembling it, not destroying it, Paimon. I'm sure Xilonen knows what she's doing. この崖の面に年数を刻印して Logiston, 中 engraving 枢名 circle. 国の内部構造を調べるよ。さてさて、ちゃんと起動できるかな。 internals. It even turn 前 on. 回使った時は Still ま an だ見習いだったん apprentice. だよね。 Oh boy. コメの内部の年素名国を作 Attempt to る時 engrave は the inside pattern. 先に崖や空き地で同じ構造の Draw 名 out the 国像を engraving 作る diagram の。 on a cliff. で、年素がちゃんと名国の Firmed 脈動を通れ Flashstone るな can って flow 確認したから properly. コメの内部に小 Working 型の on the 脈を small 刻むんだ。 internal engravings. 中枢名国に損傷を与えずに分解するにはこいつを使わないと。 Non-destructive. 巨大な名国像を手で刻みたくないしね。 Grave such a large diagram of the buildings. この名 Looks 国 like を on the 壊 inside さずに without ruining 中を調べられるのか Lazarli's inscription. まあそんなとこ。普通の未完成のコメの殻なら Ordinary unfinished 直接こじ開けて Take it 元素 apart. で中の名国を押し流せば何でもわかるんだけど、この中枢名国は Central inscription. まあ勝手におばちゃんからの家外の祝福を壊すのも気が引けるしね。この中枢名国ってシロネンが20% you 理解してる understand, 2割に入ってるの 80% you か don't. それとも分かってない8割の方か There's an 80% chance that it's part of the 20%. 大丈夫だって。一番大事なとこについてはおばちゃんと同意見だって言ったっしょ。 Most important うち principle. もおばちゃんも Names 名 are 前自体に価値があるってことは認めてる。
名前があってこそ物事を分 Having 類して names 数え things る we ことが sort で and きる。 categorize. だからこそ Or 世 become 界は整理 orderly, されて理解できるものになるんだよ。例えば鉱石を注文す And I ると order き、 ore うちは純度 volcanic 35くらい、 crystals, 不純物 35% の含 purity. 有量 3% 以下の No more 火山硝石 3% をくださいとかっていう。でも名前がなくなったらどうなると思う？ Specific names. これとこれをくださ Go い。 to the ore いや、やっ merchant, ぱり say こっち。 this い and や、それ this. じゃなくてあっ This ちの isn't it. み That たい one. な感じに No, な that っちゃ one うでし either. ょ。名前は See what I 職人の mean? 仕事の標準 Names 化 are プロセスにおいて一番大事 Standardized ってこと。 workflow. No names work 名 won't 前 be がなくな possible. ったら仕事に Would な be らないよ。 impossible. Makes sense. So you're talking about it from a technical perspective. 実際、米の製造 There's a は foremost 根 technical 本的には job. 技術的な問題だしね。名前がどうして重要なのかとかそっちの Why it's 問題 important. は仕 It's 事 not に支 affect 障を your きたさ ability ない to 範囲で perform. 実践しながら理解していけばいいでしょ。 You really care about efficiency above all else. Sounds like the most efficient approach. 米を作るのは簡単じゃない Quite か the らね。 complicated process. うん。 Break it down ど even うせ further. 今集落にいないし。 On the tribe anyway. もうちょっとわかり Origin やすく言うとね、 names. Signing 米を nicknames. 作るのは Heroes and 本質 allies 的にはあ history. なたの歴史上の英雄たちにあだ名をつける営みなわけ。人に名前を与えるの So は when a name そ is の a 人に対しての subjective 自分の expression. 願いを表現できればいいから Express your hopes and 主観的 wishes. でいいっしょ。でもあだ名は So 客 when a 観的でないから nickname, more 正確なあ important. だ名をつけるにはめっちゃ観察してめっちゃ考えないといけないんだ。 Much thought ご and めん observation. てかあだ Ancient 名が names, 十分にその人のエッセンスを nicknames 捉えてないと誰も覚えてくれないし No one will ね。 remember. だからうちはできるだけ使えそうな資料を So I can 集め do て gather all the 正 info. 確なあだ名をつけようと努 Most 力して fitting る。 nickname possible. もしそれが少しでもずれてて My み mistake. んながあだ名を誤解してしまうようなことがあったらそれはうちの内力士としての大きな失敗になるから。 Paimon, nicknames are your specialty. See, your nicknames need more thought and observation, Paimon. シロネにあだ名をつけようなんて思っ A てない nickname for ぞ。 Xilonen. それにもと And もと very オイラ descriptive. のつけるあだ名は Everyone can 特 remember 徴 them. をちゃんと捉え Mhm. てて覚えやすいしな。気になるな Oh, I'm curious. サイモン、うちにもあだ名をつ Come け up て with よ。 one for me. つけてほしいのか？ Yeah. もちろんあだ名をつける者同士遠慮することないって。 Yeah, go ahead, Paimon. と Just not a あだ名 mean nickname this time. シロネ Or do は weapons make メ names? スを使って武器を作る。それから人にあだ名をつける。 Don't overstress, Paimon. You'd better make it a good one. Smith? 年相いじり？ Not bad. いいねいい Quite ね fitting. 言えてみようじゃん。覚えとけよ。 パイッチももうちょっ Keep とうちの仕事を観察してれば observing. An even better もっといいあだ名が思いつくようになるかもね。これから年相いじりしてくるからまあ見 Make て like ね a。smith. Start smithing. Okay. Okay. Interesting. I like how they're doing this. 角度を2度調整終了。誤差を There's my 許 two 容範囲 keys. Large acceptable 黒 map. 煙パスの延長 Extend the inscription. スペースを少し残さないとか Some space here. リンクを有効化した時に重複して Inscriptions will overlap. There you go. リンク完了と Lead the flow. シロネお前 Running all 竹 over を that 平気 cliff. みたいに駆け回ってすごかったぞ。 Is that the power of the children of Echoes? 子供の子は関係ないよ。 Anything to do with my あれは tribe? この年素を入れた口と粘着反応のおかげ。でもさっきので All that 入って running た年 around. 素をほとんど使い切っ Use ちゃ of っ more た。 phlogiston again. 次からは予備の年素缶も持ってくるか。 Don't tell me you're actually already covered head to toe in work equipment. まあね、 Or less. 使えそうなやつは全部。今度時間があったら装備を紹介してあげる。 Show them to you. 今はまず目の前の仕事に集中しよ Hit the work う。どれ first. どれ。
Good アンカーの one. 1番からノード Let's 3 see, の連鎖で three. アクティブカット。Oh? Reviewing the memories? うわー、崖 Ah, に大きな huge 爪が出てき diagram. たぞ。 What? ラゾーリの作った中枢名国が浮いてる。 Floating. Hmm. After some time, the blast of phlogiston ceased, and the central inscription returns to Xilonen's hands. シロネ、調査は Done 終わったの checking the か？ inscription? 結果はどうだった？年素名国に異常はなかったよ。 Didn't find any 細かい調 anomalies. 整もすべて Just 古 was 名の製造技 already 法に based. よるものだった。 So you're saying that everything's normal. So that means... それじゃあオイラたち Nope, ラゾーリと Lazuli. ニエガの手伝いをしてもいいってことなのか？まあね、 Probably. いい知らせと Good 悪 and い知ら bad せがある。 news. あ、 Sure, 選べとかじゃなくて、普通に両方 Ah, 教えるけ thanks. ど、 No いい choice. 知らせを聞き Cover 終 your わっ ears. たら Hmm. 耳を塞ぐぜ。聞かなくても事実は変わらないけどね。 Issue will still continue to それ exist. と、話す前に旅人に That's a 一 good つ質問がある。記憶の抽出につい Thoughts て on どう思う？ absorbing memories. It's necessary to save Nekcha. It somehow doesn't seem right. やっぱあんたもそう思う？ But the same way. それなら話が早い。 Initial explanation. 前提の説明とか昔から苦手でさ。まず、記憶の抽出には制御できない要素が多すぎる。技術的な観 Trigger 点 has から power 見 to れ do ば、 far 明 more. 国の作動範囲はもっと広くできる可能性が高い。おばちゃんの体を耐えられない Can't だろうけ handle ど、 that level of 協 skill 力者 of がい work. れば、明国を使ってもっと大掛かりなこともできるはず。協 Completely 力者 possible. って In な a んか crime. ラゾーリが悪いことをしてるみたいに聞こえる Not ぞ。 one. Accomplish far bigger ここ things. からいい知らせね。 The good 燃 news. 焼明国は確かに犯罪にはうってつけの道具だけど、今んと Haven't こ協 found 力者はい any ないっぽい accomplices し、 or 明 signs 国の力を乱用してる that ってこと such も a なさそう。 uses. つまり客観的に見て、 Objective 燃焼 standpoint, 明国を使った犯罪が存在する possibility か has は、 yet to be 一旦 confirmed. 結果待ちってとこかな。で、悪い知ら Bad せは、 news. Underlying 燃焼明 problem. 国には看過できない問題があるってこと。前も言ったけど、古名は大霊の力を借りる装置なんだ。古名の所持者は、大霊の力を使って地脈から情報を読み取ることができる。大霊は中継機みたいなもんで、 Function like 古名の所持者が relays 地脈に含まれる情報を Engineer 感知 sends す the るのを助けてるってわけ。 within the layovers. 大霊の力を借りない Believe で、 the layov. 他の道具も使わずに地 Specific 脈から特定の物語を見つけようとするのは、大河の本流から特定のサイズの砂粒を拾おうとするのと同 It's じ below こ a と。 specific grain of sand from a rushing river. So before you're even able to retrieve the sand, you would most likely drown. そういうこと。そんなことになれば、 Lose 人 most は of their 魂が抜けちゃ cognitive ったみたいに function. なるか、気が狂ってずっとブツブツつぶやき続けるようになるか。 Just the flow of information. さて、おばちゃんが集めた記憶が地脈だとすれば、 Either ミエが does その Leyline, 地脈で唯一 Nekcha, 米を持ってる人って only こと G にな name る。 bearer. おばちゃんが何の道具も I'll 持 do たせ the ず let に Nekcha ミエガを plunge 記 into 憶 the の river 大河に放り memories. 込むはずがない。 You need そんな tools. ことをしたら、あの子は膨大な記憶に流されちゃうからね。とはいえ、すべての記憶を失ったミエガは、たとえ道具を使っても、自力で正しい過去までたどり着けるはずない。ミエガの過去をフィルタリングできるのは、 Aunt おばちゃんだけな Lazuli. の。 Filter the correct Yeah. memories. おばちゃんが本当 Turn にしたかった herself こと into は、 Nekcha's ミエガ wild. の大霊になって、 Strive the 必要な corresponding 時に記 memories. 憶の抽出を手伝うことなんじゃないかと思う。理想的的な状況なら別に何の問題もない。 Be 毎回 perfectly 正しい記 fine. 憶を見つけられるってことさえ保証で If き your れば、 memory is correct, ニエガは過去を取り戻したも getting 同 her 然に past なる。 back おばちゃんはニエガのことなら何でも won't be 覚え any てると思う mistakes. から Mm. 間違えることもないだろうしね。ただ Is not a お weapon. ばちゃんは大霊じゃない。あの Body 体じ won't ゃ be able to handle that もう load 長 for くは持 long. たない。 So at any moment, she might just. I see. This is the problem that we can't ignore. そんなのどうやって解決すればいいんだよ。どんな方法を使ったってラゾ
She's already made up her mind. She's ready to pay the price. 名前は過去に立つ人々が未来に送る祝福。うちも決めた。Made up my mind. おばちゃんに会いに行こう。 Oh, well, let's see. We're able to get that bittersweet ending that I think we're going to get. Because I don't see this being happy. オッケー。Hey, we checked everything out. And we have some things to say. シロネン、もうどうするか Make 決まった your みたい decision. ね。うん。これはうちの研究をまとめたものだよ。 Research I've done. 中枢名国のコントロールを調整する参考になると思う。燃焼名国の改造、 Continue working on うちも Blaze 協 Gen 力してあげる。 description. で Lead も、 control. 代わりに全ての名国の管 Oversee 理と their uses. 使用時の監督はうちがさせてもらうから。それと、名国が汲み取れる記憶は、 Memories can be ニエガの absorbed 過 by 去 the に限定す inscription ること。 solely to Nectar's 期間につ past. いては、また後で一緒に話し合おう。もし範囲を超える記憶の抽出が分かったら、 In fact, any memories 犯 beyond 罪 this 行為 scope として見るよ。 mean a その時 criminal 点で act. 燃焼名国に関することは全て中止。あと、データベースの Memory 作成 bank が終 is わったら、 constructed. すぐに燃焼名国の救出機 Absorption 能を停 must 止 be し、 stopped 出 immediately. 力機能のみにして。 For ええ、 outputting memories 約束 will す be るわ。 kept. ありがとう、シロネン。本当に。おばちゃんも知ってるっしょ。うちってこういうの When に you 弱い do たちだ this, って。 needed my help. 助けが必要なら言ってくれればよかったのに。米を作る技術を無断で他のものに流用する Technology の for は engineers あまり褒められ or たこと other じゃない things でしょう without から permission. 私。まあ、確かにそうだね。でもさ、 Major 助 departure. けを必要とする子 Or your 供や child needs help. 失われそうになってる名 A 前と name 比べ that's たら about to be lost. そんなの大したことじゃないでしょ。すべて終わったら This is 一 all 緒にパカ over. ルのところに行って Come 全部 with me, 話そう。 save us all. いい？ Mm-hmm. ええ。ニエガのためなら Accept どん any な罰で punishment. も受けるつもりよ。さーて、まずはテーブルを片付けよっか。とりあえずプランを立てないとだね。どうやってニエガに燃焼名国をコントロールさせて Control 記 of 憶を Blaze Gen 抽出さ description せるか on our own. じっくり考えないと。 Extracting memories from their そうい past. えばおばちゃん、あの本は Give ニエ the ガに book もう to 渡した？ Nectar? いえ、まだよ。せっかくニエガのために用意してくれたプレゼントだ Just も hand の。 her a birthday そんなあっ present. さり渡したら You もったいないじゃ especially ない。 brought. 綺麗な箱に入れてお We いた got a わ。 box and packaged it. 誕生日当日 For の her サプラ birthday, イズに bring し it よう to と思っ her. て。ただの古い Just 本 an だし old book. そこまでしなくても。ニエガがまた起きたのか？ Nectar up again. 今回は随分と大きな音だな。まるで何かが床に落ちたみたいだったぞ。 I don't know. Did she fall? Maybe she knocked something over. もしニエガが Fell 下 on 敷 her. きになってたら大 Should check. 変早く見に行こうぜ。 Is she gonna go? No, don't look. ニエガ、大丈夫？ Yeah. Let's see. シロネン、お姉ちゃん。 Okay, so she is okay. お前がニエガなんだな。 Well, you know. ニエガ、何度も言ったでしょ。ちゃんと休ん I で should なさい say, って hey, she's 昨日まで alive. 熱があったのよ。 So it's not worst case scenario of what I was thinking, where it's like, oh, she's already dead. And this is just, mother in denial. That would be pretty fucking sad. And we've already had that in Genshin. With, the Remine event. I'm forgetting what that event's name was, but that story there. That was real fucking sad. Would you don't care bad? おはよう、ニエガ。おはよう。シロネン、お Thank you for 姉 the ちゃん。 book. Read it several times. ありがとうね。 Mm. 何回も読んじゃった。お、何回も？ Oh, yeah, I'm glad that my first theory of her already being dead is not true.
And the other theory of like Xilonen somehow being next gen was also not true. I'm glad that my first dark theory was not true, and I'm glad that my crack theory was also not true. Already read it. きっとまた思い違いだわ。この子が読んだのはシロネンが送ったも Isn't のじゃ from なくて Xilonen. 私が買 Bought ったも from のよ。 before. 数日前どうしてもその本が欲しいって言われて No, ね。 nothing. 本には詳 So し I've く been ない looking け for ど a copy. ダメ元で集落の中を探してみたの。で、やっと一冊見つけ Found た one か and ら bought それ it. を買って Put こ it の in 子 her の部屋に room. 置いといたのよ。けどその後、ニエガが Grew up 急 to に高熱 fever. を出して私も看病に追われてね。そしたら本のことも Steve シロネ her ンに gift. プレゼントをねだったこともすっかり忘れてしまったみたい。おばちゃん、その本ってどっ Which ちのやつ？ version you bought? どっち？Oh, the 確 perfect か ending. 本を売ってくれた店主はハッピーエンドの方だって言ってたはずよ。 Yeah. 今買えるのは The それしか false ないって。 Mm-hmm. は All あ、 my 私の fault. せいでモラを無駄遣いさせてしまったわね。 Won't even be そ a れどころか surprise. サプライズも台無しに。いいって、たかが本だし。 Just a book. ニエガが喜んでくれてるなら、うんそれで十分だから。ニエガはまだオイラたちのことは知らないよな。オイラたちはパイモンお姉ちゃんに Told me about 旅人お you. 兄ちゃんでしょ。 Mm-hmm. お母さんから聞いたよ。へへへ。 Everyone knows who you are now. てくれてたのか。 No need to introduce ourselves anymore. Hello, Nickcha. 今日はなんだか体調良さ Doing そうじ pretty ゃ well ん。 today. ずっと引きこもってたみた Stuck いだしさ。 indoors? うちらがニエガを連れて近くを散歩でもしてこよっか、おばちゃん。Mm. Let's check your temperature. Seems the fever's gone. 散歩ね。でもニエガの体じゃ。 Don't think she. 大丈夫だっておばちゃん。うちと旅人がいる限り、ニエガの心配はいらないから。もちろんそう遠くまで行かないよ。 Won't leave the tribe. 万が一何かあったら Comes up. すぐ医者に連れてくし。それに、 It's her もうす birthday ぐこ in の a 子 few の誕生 days. 日っしょ。その買い出しにちょうどいいんじゃない？当日はドーンと祝ってあげないと。 Mm. どうかな？お母さん、私走り回らないって約束するよ。この間も言ってたでしょ。もっと新鮮な空気を吸わないとって。 I'm still just waiting for the twist. 仕方ないわね。わかったわ。ちょうど Like 修理の終わった something that I 燃 haven't 焼 seen 冥告 coming を at 集 all. 落へ届けに行くから一緒に行きまし Coming ょ out う。 of left field. ちょっと待っててくれる？ Repaired. ニエガの水筒とタオル、あとお薬を Water 持ってい bottles, かな some いと。 towels, そ medicine, れと日 parasol. 傘も。 Oh boy. You repaired Blasian inscriptions. Lazuli enters Nectar's room. Quickly packing, she comes out. すごいYou 荷物だ prepared? な。 We can camp out with all that stuff. 転ばぬ先の杖よ。さて行きましょ Hmm. う。ニエガ、ちゃんといい子にするのよ。 Causing 白年お trouble. 姉ちゃんたちに迷惑をかけないようにね。荷物はうちが持つよ。ニエガも遠慮し Let な me くてい carry いから。 those. 何かあったらすぐ言ってよ。 Quite a handful. 子 girl. 供の頃、うちも散々おばちゃんの世話になったし。そうだぞ。せっかくのお出かけなんだ。 Just have 思 fun. いっきり羽を伸ばさないとな。変な遠慮はするなよ。 If you don't stir up some trouble when you're little, then you'll never get the chance again. みんなありがとう。お母さんも安心して。ちゃんといい子にしてる Be から。 good. まずはイクナリのところに行きましょう。ずっと彼女の燃焼冥告を預かってたけど、やっ Blasian と持ち inscription. 主に返せるわ。 I would return it. I'm just waiting for the tragic twist. More tragic twist. Scourgeon's back tick? No. Let's check back inside real quick. Actually, I want to see if there's anything we can interact with in the room. Just very quickly.
Doesn't look like it. Well, at least there's a lot of places to sit down in there. Our little guys. Oh, let's head on over. And big guy. 冒険だ冒険。ラゾーリ、集落に来るなんてどうしたの？俺、ニエガちゃんまで来てるなんて順調に良くなってるみたいだね。 Much better. お散歩ができるようになったんなら、もう少ししたらチャニルたちとも一緒に遊べるんじゃない？そうなるといいわ I ね。 hope so. 今日はこれを持ってきたの。はい。修理を頼まれてた名国よ。Your inscription. わざわざ届けに来てくれたの？ Good call, ありがと your. う。あ、そうだ。 Some この間 pretty いい鉱 jewelry. 石を見つけたから、ニエガちゃんに綺麗なアクセサリーでも作ってあげて。確かキラキラする指輪を見るたび喜んで So たよ happy ね every。time she saw a shiny でしょ？ ring. ニエガちゃん。きっと喜ぶわ。ありがとう。 Spawning for 気にしない Sushi で。 now. ちょっと待ってて。鉱石を持ってくるから。 So no one can know that she's lost her memories. アクセサリー作りはうちに Make 任 the せて。 jewelry for her. ミエがどんなデザインがいい？エンバーコーフラワーがいいと思うわ。この子エンバーコーフラワーの形のコメが欲しいって前からずっと言ってたから。 To name with an epical Okay. flower design. じゃあ来年の誕生日プレゼントはこれで決まり。あ、ごめんニエが。 It won't be a これじゃ surprise. サプライズ感がなくなっちゃうか。大丈夫だよ。知らねえお姉ちゃん、ありがとう。あったあった。お待たせ。 Yeah. さあ、受け取って。そうだ、ニエガちゃん。今度また鉱石のことを知りたくなったら、手紙でも何でもいいから、 Write to い me. つでも聞いてちょうだい。 Send a letter. この前、いきなり火山小石が欲しいって手紙をくれたでしょ？ For あの volcanic 時はびっくりした crystal. よ。迷惑をかけてごめんなさいね。体調が良くなってからあれこれ興味を持つようにな Oh, った it's の really よ。 Zoe who's writing the letters, right? 体が弱いせいで自由に外を歩けないでしょ。 whenever she だから wants. 部族のみんなに手紙を送って送るいろんなことを right 聞きたいっていつもねだってきて。何せ小玉の子の子供だからね。 Yeah, I 鉱石を think 好きに Joan なる then のも無理 realized ないっ as て。 well. なんだかいい感じだな。新しい方の勇敢なテクイの主人公みたいに、 About も to うす save ぐ his 家族 brother. のリマークを救え You そう do な雰囲気だ remember how ぜ。 that story ended, Paimon? The original 物語 version. だと、オイラたちは今、 Right around the テクイは山と炎の女神に brother's name こ ever の live 心と on. 血を引き換えに弟の名を継 Sacrifice 承 my さ heart せ and て blood. ほしいと祈りを捧げた。すると女神は、あなたの祈りは届いたわ。 Spoken into the あなた deepest の of 弟は depths. もう血縁者ではなくなり、その名もすでに奥深くまで落ちてしまったと答えた。 Mm. そしたらテクイはこう言った。我の血を炎に変え、我が心で奥底まで照らそう。 Right, only the ending is different. この血尽きる前に The happy 弟を ending 連 versus れ戻 the してみせる。 first Genshin name. ニエガって記憶力がい Remember いん that だ old ね。 line? オイラも覚えてるぞ。 Look, 本には what 確 does the か book say? You forgot. なんて書いてあったんだっけ。 You forgot, but didn't you just read it, Paimon? のオイラはFor the books in one sitting. Content near the same. Get mixed up. A truth from fiction. I mean, the older version is more interesting. Hard to understand. Yeah, I completely understand. Hasn't read the other ending. I'm gonna read it out for you. Not true. もう一つの結末も Already 知っ know てる the よ。 other ending. でもお前って片方 Only し read か the 読んで edition ないんだ manga よ for な。 you. あら楽し
話をしてるの？お母さん、旅人のお兄ちゃんと You know that あの本 book. の結末について話してたの。 Did you drain the memory of the ending of that book みん from な無事 Paimon? にお家に帰ってハ That ッ was ピーエン defeated. ドになるって Terms いう。 of a really happy ending. Yeah. That's not the other ending she was talking about. 素敵なお話ね。でもそんなに早く読まれちゃうと、今夜寝る前にお母さんが読んであげられる本がなくなっちゃうわ。また今度童話の本を買って I あげ still るか don't ら、 like this chapter. 今日の夜は我慢してちょ You うだい better ね。 read tonight. Some more fairy tales. わかった。お母さん、 So, how's the ore? なかなか上物だよ。 Pretty good. 来年のニエガの誕生日には Beautiful and 丈 durable 夫で piece 綺 of 麗なアクセ jewelry. サリーをあげれそう。 Mm. でも今は今度やる誕生日会の方を優先しないとね。で、次はどこ行くのおばちゃん？次はアポパロンのところね。すぐそこよ。おいでニエガ。あんまり離れない。お母さん、 オッケー。今日はやけに蝶を見るな。 Bros keep どうなってん twitching. だ。それは幸運の兆しよ、アポパロン。 Hit the jackpot. こ Two れはこ name れは。 engravers. 偉大な内裏士が2人揃ってご登場とは。いらっしゃい。ラゾーリ、今日は何を買うんだ。いつも通 Give you り a 割引する discount. ぜ。いきなり割引してもら Has connections. う。ラ Mm. ゾーリって人望があるんだな。内裏士として部族のために尽力してくれたからな。 Get a lot for 割 the 引く tribe. らい当然さ。いつもありがとう。はい、あなたの燃焼名刻ね。 Just repairing 治った your から持ってきた inscription. の。おじさんにお礼を言ってちょうだい、ニエが。おじさん、ありがとう。ひょっとしてニエガちゃんか。ラゾーリから写真を見せてもらったことがあるよ。 Doing 元 much 気そう better. でよかった。よし、 Anything 店 you'd にあるも like. のを何でも一つ選んでくれ。おじさんからのプレゼントだ。ありがとう。でも大丈夫だよ。 Mm. もうたくさんのものを Give も a らった lot って to our お family. 母さんに聞いたから。あれは君の家に送ったものさ。君自身にはまだプレゼントしたことないだろ。あ、もしかして照れてるのかなら、お Just 母さんに代わりに uneasy. 選んでもらったらいい。 This whole part 3 just おばちゃん、 made me go like, せっかくだし選んであげたら。アポパロンが作るドリルと小型ピンセットってどれも質がいいしサイズも正確なんだよ。それにめっちゃ頑丈 very だし。 durable. 休養の時はうちもここで買ってん Found だ。 myself in a pinch. そうだ、子供用のハサミは Need まだ残 child ってる？ friendly safety いくつか scissors. 種類があったでしょ？ああ、まだ少 You しあ can るぞ。 stock. 裏に置いてあるから欲しいなら持って Gave く an るぜ。 opportunity to 手間かけちゃうし、それなら直接裏に行って見てくるよ。 go back おば choose ちゃんも行こ there. う。そう時間もかからないからさ。でもそういうのには詳しくないし、 Go シロね、 yourself あなた一 in. 人でも。 Yeah. ハサミの模様とか種類とかいろいろあるし、一緒に来 Then て we're よ。 trying to ニエガが separate 一 them 番 so 好 we き can そう have なも some のを選べる talking. 自信がなくてさ。ね、すぐ終わるから。 Xilonen with シロネのやつ、 Earnest with ラゾーリを that. 引っ張ってハサミを見に行っちゃったぞ。 Yeah. 世話しないやつだな。 Let's just wait. Let's just wait for them here. Be sure to stay close, Nekcha. ちゃんといい子で待ってるよ。 Every character. バイモン姉ちゃん、勇敢なテクイの中で一番好きな登場人物って誰？もちろんテクイだぞ。 Jacko, of あいつは course. 家族を救うた A めに lot to rescue his 魔法を family. 使って頑張ってたからな。古いバー His ジョンだと kind-hearted 結 brother. 局家族と一緒に暮らせないけど、最後までめげなかったあいつはすっ Hanging out with his ごい family. と思う So ぞ。 he really strong fought as best he could. He's a brave character. I admire his courage. ニエガはどうだ？誰が一 Character 番好 do き you だ？ like? 私は Did you リ see? マークが好きかな。 Because he was kind.
Her mom giving her the side eye in the background there. コアト I リクエ didn't に pause 体を it, 奪われても but ずっとテクイのことを忘れなかったや never つだ forgot な。 his brother. あいつも確かにす Amazing ごかった character. ぞ。あの強さがなかったら His 二 determination. 人とも最終決戦でコアトリクエにやられてただろうな。 Well, you remember all the details, Paimon. Seems like you were really immersed in the story. 本を読むからには物語 Can に really 入 get り immersed きらない in と it? つまらないんだよ。 Really? Really, Cat? ミエが Play 今 pretend. ちょうど時間 Or がある mock. し、 Paimon 勇 pretend. 敢なテクイごっこでもやらないか？お前がリマークで、オイラがテクイをやるな。 You just like reciting epic lines. お兄ちゃん、私チボのコアトリクエをやってもいい？そいつって She 悪 the 役だ villain. ろ？チボは Eaten リ the マー mock. クを食べた Look 上 at に his その appearance. 姿に化けちゃうんだぞ。 You said it yourself. That's the old version. That wasn't the one Nekcho read. ああ、そうだったな。ニエガが読んだのはハッピーエンドの方だったぜ。確か新しい方の結末ではコアトリクエはやられてリマークとテクイの両方とも生き残るんだよな。まあどっちの話をやるに Lines し at て the も違 end う were の different. は Go 最後 ahead の and セリ say フ it だけ for だ the し、ニエ lines. ガは好きなセ Read リフを言 both っていいぞ。 versions. オイラは両方とも読んでるし、うまいこと合わせてやるぜ。私が一番好きなのは One from the end. ラストのあのセリフなの。ニエがこっちに来てくれる？ Mm. まあすごい汗じゃない。大丈夫？ Yeah, something's ほら wrong. 拭いてあげるからじっとしてて。さあお水も飲みなさい。 She'll drink some この water. 子ったら遊んでるとつい Check. 夢中になっちゃうんだから。 I don't like プ it. レゼント選びはバッチし Pick たよ。 something out. アポパロンが包んでおばちゃんの家まで届けてくれるって And Yeah, Jordan was able to Niega pick 遊ん up でた that 感じ？ something was, いいところだったの it's an に。 exciting part. Xilonen, did you leave us with Nekcha on purpose so we could talk with her alone? そうだったのか？そう言われる Or と even us a 確か couple に。 of times. さっきもわざとラゾーリを引き離してたよな。 Nekcha で has a も strange... なんでそんなことを？ Sorry, Bowman. Nekcha has a strange look on her face. Seems like she has something to say. ま、この件は一旦忘れてくれる？ Trust 今は me, うちを信 that's じて normal. まだ手を出さないでおいて。おばちゃん、次で最 To 後に our しようか。 last stop. 今日は暑いし、ニエガを長時間外にいさせるのも良くないっ Too しょ。 long. そうね。最後に長園のところに行って Shall 帰 we りましょう head か。 back home? 長園、燃焼冥国を直したわよ。特別に補強もしてあるから、もうそう簡単に壊れたりしないわ。 助かったよ。あの火山小石はどうだった？使えそう？ええ、十分よ。ありがとう。礼なんていいって。ニエガちゃんが元気になってくれたらそれでいいから。ありがとう。長園お姉ちゃん。まったく、親子揃って律儀なこ That's とで。 too polite. あれほどの燃焼冥国を作るに Ah, the は ore. 相当鉱石が必要 Article だと思って Blaze た Gem けど、 inscription. 長園さんがラゾーリおばちゃんの共犯者 Zoli's だったってわ accomplices. け？ The music stopped. シロネン？うちらもあんたと同じ。 Oh, right now. Yep. We're all doing our best for Nekja. ヒヤッとした Then よ。 find out. チクられるの Saul かと ever 思 got った。 wind. もしパ Well, カルに you'll 知られ know でも when したら大 everything 変だろ。 goes down, I た guess. だ正直なところ Shawl もう隠しきれそうにないんだよね。 went away from しょ home っ in ちゅ a う few 遠出してる days. し、鉱石のスト The ックも reserves 急 have 激に減って noticeably るから。 decreased. 前にパカルにも聞かれたんだ。 Saul came and その asked, 時は新しいアクセサリ You ー have を a 考 lot えて more. るせいで searching 鉱 new 石を styles 大 of 量に jewelry. 使ってるとしか言えなくってさ。遠出する時は And leaving so 新 often. しい鉱脈を見つ A けた new から ore vein. 宝石を採掘しに行ってるってごまかしてる。
おっと、ごめん長々と。さ、 No, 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 she... Okay, え sure. え、少しだけ休ませてもらうわ。荘園お姉 She's ちゃん、 in the jewelry over there. あそこのアクセサリーを見ててもいい？イミッシュのところにあるやつ？ Makes work. いいよ。でも Stay あ in んま the 日に当 shade. たらないようにね。 Go ミー together. ナと一緒に見に行こうぜ。 Mm-hmm. ナタのアクセサリーをじっくり見たことなかっただろ？ I'll have to buy you some. If the price is good, we could buy you a whole set. 本当か？それならよーく Well, to see if it's Paimon sized. おばちゃんもしばらくアクセサリーなんて買ってないっしょ。 Pick one 見て up. みたら。 Mm-hmm. Yeah, giving that look. Xilinen's taking Lazuli with her again. Let's keep talking with Nekcha. カチカチ。オイラたちアクセサリ Always pick ー選びの something 経験 out. がないから一緒に見てくれ。お兄ちゃん、私 Mm, おいで。 yeah. Gotta look. ごめんね、長園。シロね。もう遅いし、そろ Right, そろ tell おい us とまさせてもらう something. わ。 What's going on? What you ニエガの doing? 誕生日まであと少しでしょ。だからやることがたくさんあって。ああ、気にしないで。一番綺麗なアクセサリーを持ってニエガちゃんの誕生日を祝いに行くから。 I'm not confident in this. 私 Yeah, what's with that look? また熱が上がってきたわね。さあ、おんぶしてあげる。早く帰りましょう。まったく遊んでるといつも体のことを忘れちゃうんだから。帰ったらお説教 We'll ね。 have a talk. Mhm. 私は別に。言い訳を教えた覚えはないわよ。 Never Yeah. taught you to lie. ごめんなさい、お母さん。ただニエガがこっちを見てるの。 Looking at us. Something's not right. なんかおかしくないか？どうしたらいいんだ？ Just wait. Stay quiet. Let's see what Xilonen says. 今日は楽しすぎてついはしゃぎすぎちゃっただけ Got で the しょ。 time. しょうがないって。おんぶはうちがするよ。おばちゃんだって体の調子が良くないんだし、無理しないで。家までおんぶしたら、ベッドで横になる羽目になっちゃうよ。大丈夫よ。これくらいなら。さあ、ニエガ、お家に帰るわよ。 So, you've called your help carries home. Meet up with Xilonen. Let me actually see what that said, because I couldn't see it too well there. Went by too fast. There we go. Lazuli declines her hope and leaves the tribe carrying Nekcha. She is staggered somewhat by the time she reaches home, but she is still able to shield Nekcha behind her. Not confident. Not at all. 今日は私たち親子に長いこと付き合ってくれてありがとう。シロね、旅人さん、パイモンちゃん。ニエガの誕生日会にはぜひ来てちょうだい Nektra's ね。 birthday party. We'll be there. I hope she'll continue to feel better. ニエガももう寝る時間だし、 Nearly 今日は失礼 bedtime. させてもらうわ。そうだね。 Give her お the ばちゃん、うちが買ったI 勇 call 敢 you なテクイを Techno ニエガに Bring あ It げる By のを忘れないでよ。探すの大変だったんだから。はいはい。 Let your あなたの efforts 頑 go 張 to りを無駄に waste. するはずないでしょ。シロネンお姉ちゃんがくれた本には特別な意味が込められているから、 But it's ニエガ somewhere も大 safe. 切に保管するわよね。でしょ、ニエガ。 Why are you being so weird now? ありがとう、白年お姉ちゃん。ん？保管するだけ？ She going to 読ま read ない it? の？この童話は何回も読み聞かせてきたもの。 Story to her ニ many エだっ times たらセリ already. フだって全部覚えているの Never よ。 has nearly every だっ line. たら大丈夫だよ、おばちゃん。 I've だっ never て heard う this ちが用意 version. した勇敢なテキーはニエガの知らないやつだからね。
他とは違う本なの？まあそんな大差ないけど、 Ending is ただ different. 物語の結末がおばちゃんが買ったやつと少し違うの。うちが渡した勇敢なテク On イ the は edited 改 version. 訂される前の古いやつなんだ。出版されたのはニエガが Released 病気に long なるよりず before っと前。 NextFLL. シロね、いつからそんなに童話に興味を持つようになったの？ Very interesting That's fairy me. tales. うちはただ疑問に思っただけ。 Nextzonis も is しおば true. ちゃんの言うニエガ Should の be 症 able to 状、 remember anything about her つまり past. 病気になる前のことを何も思い出せないってのが本当なら、古いバージョンの勇敢なテクイ Any の of the 結末 original も version. ニエガが忘れ Or て the しまう past 過去の she 範囲 should に have 含まれてるっ forgotten. てことでしょ。 So 言い換えれば、 what did she も forget し or ニ not エガが forget? 古いバージョンを病気に Has な it ってから recently 読ん read で the な old ければ、 version? もちろんその Possibly 結 know the 末も知 ending. るはずがない。ちょっとわからないのだけれど、たかだか物語の結末に Does どう remember して the そう引っ ending. かかっているの？ Is that proof? この子が覚えていたら何が証明されるのかしら。私の知らないところでニエガがこっそり抜け出してどこかで古いバージョンを読んだ可能性もあるでしょ。だね。その可能性は否定しないよ。病気になった後のことはニエガも覚えてられるし。じゃあ聞きに行こっか。 Ask her on 集 the 落のみ tribe. んなにニエガが自分のところに来たかどうかを。うちらの部族で本を売ってる店なんて指で数え Not るほ sure どしか where ないで she しょ。 had read it. それかどこで So 読ん weird. だかを What's going ニエ on? が本 I'm 人に like, 聞くのでもいいけど。 Mom, what are you 集 doing? 落の人は名国を持っているし、もしかしたらそれに関する記憶も。 Chance their つう memories. ことは年少名国がここ最近のみんなの記憶に影響を与えたってことだよね。おばちゃん、前にも言ったっし Very ょ。 clear to consider that a そういう crime. ことをしたら犯罪行為として見る。その時点で年少名国に関することは全て中止だって。家に他にも本がある Few の more よ。 books at home. その血を焼き尽くしたくはない。しかし君の心を見た。答えて、ニエガ。ニエが部屋に戻りなさい。私いい子にするって言ったでしょ。ニエガ、手紙を出したのはあんたで、 When you うち remember に the 本をね letter, だったのもあん wanted the た。 book. 自分のために Speak for 声を上げられ yourself. るのだってあんただけなの。さあ、話したいことがあるなら聞くよ。今ここで。この名を刻みつけてくれ、兄さん。僕を覚えている I'll 限り never have left. 離れることはない。黙りなさい。今のって古い方の最後で言うセリフだよな。ってことはニエガは本当に覚えてるんだ。 So we could just 知ってる。 know everything. シロネ Please tell me. 助けて、お願い。 Well, that seems Ribish related. Yeah. Kicking in the door. Nice. What the fuck? So was she just lying the whole time? What the fuck was going on? I mean, if it relates to the story, then maybe the mom was the one who got possessed by the abyss and is doing all this. Oh boy. Shit. There's the twist. There was the twist, and the things that didn't feel right felt off. Shit. Well, let's find out the truth. Let's kick the door 地下の down. 道も塞がれちゃってる。 Tunnel is 罠 blocked. があるかもしれないから入らないで。 What the fuck? Tunnel? We know that the Tepetlosaur was also acting weird. Those things on Nectar's walls. Fucking let me look at those. Oh yeah, I see them. These like big old rents in the walls. おばちゃんが予備で作った名国っぽいね。 Extra 全 line. 部ここにある Oh, みたい。 behind the wallpaper, the extra inscription she made here. What the fuck? There's no one here. Where did they go?
コメを完成させるため Finish に that ancient 彼女 name. が行く場所はあそこしかない。 One place she could go. 行くよ。ついてきて。 Chat? Chat? What is this? What is this? What? Chat, what is going on here? I don't like where this is going. Workshop is closed, no entry. The workshop entrance seems to be blocked by mud and rocks. It looks like there's no way to gain entry. Lazoli's Forge. The workshop that Lazoli announced had been abandoned and sealed off. Now an ominous crackling echoes within. Separate fiction from truth. I don't like this chat. I don't like this at all. I don't like there's been blind. オッケー。ラゾーリおばちゃんの工房だよ。 Supposedly 代理士を closed. 辞めた後、ここを閉鎖したの。 Well, this is a cool area. 部族のみんなが騙されてたみたいだね。 Again, this is a cool area for a domain. Angela Liquid Phlogiston? Yeah, why are you guys in 悪事を here? 働くのよ。 Hey, business? 協力してもらう I shady people. まとめてぶっ潰す。手加減はなし。 Let's go, don't hesitate. Not that. Make sure I look around the area. Ah, that looks very similar to Xilonen's. Oh no. DJ table set finally. Or yeah. オッケー。 Type of a solid Phlogiston. In cool area, cool environment. Story is definitely オッケー。 definitely a bit disturbing. Put up. And we can trial. This is the trial version, because she does not have the wings I put on my other version. Also, probably not the same stats. Well, Geronimo. Nah, I was gonna pick up that Phlogiston, but it's all good. Just because I have my Xilonen personally with a little bit more ER. Also, yeah, you can check from the did I miss any chests? Don't think I did. Could have though, especially with us with us having Xilonen. Just chilling. Yeah, I have. Most of my Xilonen's health is lower because I haven't maxed out other stuff. Oh, I mean, sure, if you guys want to fight. オッケー。 冒険だ冒険 Oh boy. Oh, well, there's a chest. So yes, I should always stay on the watch out for chests. I might have missed one back there. Feel free to tell me. It make me feel bad if I didn't chat.
Okay. Gotta go up there. Oh, yeah, so we need to climb up. Oh boy. Ooh, gotta catch on there. Nice. Yeah, I'd seen that animation before letting it finish. I was like, oh, that's a good animation when you're in a night soul blushing state. Cannot climb up. Game says no. Ah, some more friends. こっちのドアも閉まってるの。どこに行けばいいんだ。運送装置はまだ動いてるみたい。制御装置を探して Okay. 運送車を動かそう。それに乗れば先に進めるはず。Came from over there. And open that door. We will lever. Okay. Around the environment a little bit. What's going on? Okay. よし、先に進むよ。Keep going. Okay. Come on. Ah, yeah, so it is timed. Got it. Yeah, we should just go straight up there. Okay. Yeah, I wasn't sure if it was timed or not. Why did she do the dive animation? Just ready to go down. Yeah, I don't use that jump enough on cliffs, but it's very cool. I think it's pretty neat. Why do they just fucking swan dive, bro? Oh. Okay. Oh, but this is a big old place. You're telling me this is just all the workshop, bro? Crazy. Okay. Nope, no chest right here. What we gotta look at? Phlogiston. Phlogiston. コーンがすぐ追いつかれるなんて、ずいぶん足が速いのね。Planning to do her. 私は嘘なんかついて Never いない lied わ。 to you. 最初から最 Trying 後 to save ま my で daughter. ただ娘のニエガを救いたいだけ。今はまだ私の子 She's じゃな not い my けど、 daughter yet. すべてが終わったら Really, この子は本物 she のニエ will ガにな really るのよ。 become my neck 今はって一体 She not neck Infusing memories. Forgetting the past. もう理解したようね。 Figured it out. そう。
私が Use やろうと memories して to いるのは awaken my 記憶を利 Nekcha. 用してニエガを蘇らせること。あの子は八神の国に長 Stayed く in い the す Night ぎた。 Kingdom. 暗いのも寒いのも苦手なのにニエガを一人にしたのは私よ。 One who made her stay there alone. 必ず連れ戻さないと。怖がらないでニエガ。お母さんは I've 何 never も gotten 忘れてなん anything. かいない。 Remember your name. あなたの名前を今も覚えているわ。 Oh, so my okay, chat. Well, it looks like my first theory was actually right. Hey, remember how my first theory was like, oh, what if she's dead? And this is all just like to bring her back with an ancient name, right? To get her revived. It looks like that theory was correct or something along those lines. I thought because I was like, I made that theory because we hadn't seen the kid, and I was like, is this just a mom fucking hallucinating and going crazy and wanting her kid back, tragically and all that? And it's like, kind of, but the kid was there, so she was bringing her back slowly or something. Ooh, okay, chat. Yeah, so was my first theory correct? My crack theory, I think, was still completely wrong, but with like Xilonen and Nekcha. But I think my first theory of, oh yep, she's dead. おそらく Great, so あんたが考えてる通りだろうね。 who's that girl? 同じ集落の子よ。 Child from my この子の tribe. 両親は以前のアビスの侵攻で命を落としたの。でも偶然、 Okay, こ got の it. 子の誕生日は私のニエ So ガ that's と why 同じだ we っ were able to see the child, because I was like, yeah, I don't. That's why up until seeing the child, I was like, oh, she's probably dead. And then we saw the child, I was like, oh, so she's not dead. And then it's like, nope, tricked, yep, twist. Your thought of she's dead was correct. Child from my tribe, parents were killed. Same Bistak. Wouldn't know it. Or they same as my Nekcha. た。この子を引き取ってずっと面 Raised her 倒 to を見 care てき for た。 her for many years. そうすれば Take her 少し in は her 楽になると思ってね。 made me feel 初めて better. お母さんと呼んでくれ Tried た時 using her as すごく replacement. 嬉しかったわ。 Happy first time けど when you call me mom. 急に怖くなったの。 I was very, very scared. Really, my この子 child. は本当に私の子。 Child's name is 私の子の Nekcha. 名前はニエガ。 Only ニ be エガ以外 Nekcha. にいない。どうして嬉しいと思ったのかし Could ら I。be happy? 私のニエガは Still まだお waiting 母 for さん me. を待っているのに。私が連れ戻して Yeah, くれる so の。 she went 言ったはず crazy. よ。ニエガ Nekcha を連れ back. 戻すためなら私は全てを捧げても構わないって。今こそ全てを捧げる時なの。 Me to pay. Yeah, that definitely looks like a special energy. Or I guess 私が Night 持ってい Kingdom る energy. この役立たずのコメ Might ント use this そ ancient ろそろ name. 役に立ってもらわないと。 Pretty good use. 力を貸してくれないのなら Not going ニ to エガ help の me. コメのために燃料となりなさい。 Nekcha's ancient name. シロネンまだ動 Yet か to ない make の a は move. 周りの冥国図を観察しているからね。 The inscriptions. No 燃焼 use. 冥国は全て配置した The raving 冥国図 diagram. もとっくに機能し始めているわ。あなたがアイデアをくれたおか Thanks げ to よ。 your ideas. この中枢冥国は Come ニエガの Nekcha's 本当 ancient の name. コメになる。ニエガが帰ってきたら誕生日会に招待してあげるわ。 Invite you to a birthday party. Let her go. Get behind me, Paimon. おい、まさか強行突破するつもりか。 Yeah. It's like if the cost was just her own life, then it's like, oh, you're sacrificing yourself. It's like it's tragic but selfless. We get it. But here it's like, oh, well, you're sacrificing another kid, and it's not the kid's choice at all. Eee. And it's not so heroically tragic and selfless, right? Again, if it was just the mom dying so her kid could live, yeah, we could accept it. It would be sad, but it's like, okay. But here it's like, no, God, yeah. Nekcha's already dead. We can't let her harm an innocent child.
この冥国図には full 穴があ on る。 this engraving もう diagram. すぐボロが出るから、 How う to ちの合 activate 図に合わせて。 on my ニエ mark. が大丈夫。心配しないで。 Like, you feel bad, but it's お母さんがいる also から like, ね。 yeah, she's 3、 lost her mind. ずっとそばにいるわ。決してあなたを忘れたりしない。 2、 Each. さあ、ニエが早く目を覚まし Please て。 wake up. お願いだから。 1。 Ah, cutscene time. There we 安 go. 心して。 We hadn't got one もうすぐお母さんに yet. 会えるからね。ニエが It's fun. Seeing her use her skill. Nice. 近づいちゃダメ。この記憶は歪んで Distorted る。 thoughts. この霧は歪んだ記憶の叫びで、 Thoughts, twisted 触れたら支 cries, 配されて、 and 二 tainted, 度と自 controlling 分を and 取り never 戻せなくな free. る。どこにいるの？薬なんて飲みたくない。痛いよ。どうして私しかいないの？ニエがどうして？ 薬なんかいらない。 No more meds. ずっと一緒にいて。もう見捨てないで。 Turning into a boss over. Cool. Using her Lazuli. energy. あんたはその手で Twisted ニエガという actions 名を now. 全てを束縛する檻にした。そろそろその子の声を聞いてあげな。 True voice. 泥まみれの水石、こだまするテペトル、集い塵、燃え尽き、よみがえり死ぬ。神聖の炎のために黎明の一角を見せよ。お母さんが一緒にいるからニエがずっとずっと Purify them. お母さ Mhm. ん、私ずっとそばにいたよ。やっと耳を傾けてくれた。古き枝に息く新芽、生いし花を守る若葉、 Mm. 巡りし万象、共に大地へ帰らん。知り合ってずいぶん経つのに、会うのは初めてだね。 So then she gets an ancient ニ name. エガなの？ Mhm. あなたの Don't 名 know 前 your は？ name. 私は No. ニペカ。 Mm. 素敵な名前だね。ニペカ、私は昨日のあなたに祝福を捧げる。これからの明日が何の憂いもなく幸福であらんことを。他の人と一緒に Yeah, 冒険する destroyed のは her 久しぶりだ。 original ancient name that the mom had and created a new one, I think. ニエ Yeah. ガがいたわ。私と会話もしたのにどこへ行ったの？ねえニエガ、ニエガ、どこにいるの？聞こえたら返事してちょうだい。お願い、お願いだから。シロね、あなたも見たでしょ？ Sorry too. 私のニエガをこの手で触れて抱きしめることもできた。方法は間違ってなかったのよ。ええ、そう。あの灰色の影も何か些細な誤差に過ぎないはず。もう一度やれば、そう、もう一度やればニエガはきっと。おばちゃん、まだ気づいてないの？気づく？何に？何も間違ってなんかいないわ。何も。あの子は私のことを怒っていて無視しているだけよ。あの子は昔からわがままだったから。ええ、それくらい仕方ないわ。おばちゃん、いい加減にして。年少冥国で呼び出したのは本物のニエガじゃなかった。 There's a new someone who お wasn't ばちゃんは doing み it んな at から all.
ニエガに関する思い出をたくさん集め And たけど、 countless people 一つ got 忘れてる。集めた記憶の中には not only real, 本物の思い出以外に harmless も emotions. 無数の感情が混じってるってことに気づかなかった。 Kind of みんなが emotions 重 people 病 would のニエ feel. ガのお見舞いに来た時、どんな感情を抱いてたか。死に瀕した子供の手を握りながら、ニエガの弱々しい呼吸、絶望に満ちた目、そして徐々に下がっていく体温を見た人々は、悲しみと痛み以外に何を感じると思う？私はそういった感情まで。その感情はすべて Absorb those あん emotions. たの手によって燃焼冥国に取り込まれ、 Solidified them as a piece 実 of 在 our する過 past. 去となったの。さっき灰色の人影がいくつか現れたでしょ。あれは過去を映した姿。彼女たちはニエガの最後を繰り返すことしかできない Forever 存在なの。 haunted by it. 逆 Right. に本物のニエガが伝えようとした Wish to say 言 was 葉は drowned out. どれも歪んだ悲しみによって上書きされてしまった。そんなつもりなかったの。私はただニエガのことを記憶に刻んで、あの子にもう一度会おうと。ニエガはずっとおばちゃんのそばに Always いた been んだ。 with you, auntie. おばちゃんに役に立たないって言われたコメは Mhm. ずっと前から全てを記録してた。 So あ it ら was ゆる手を useless. 尽くし、何もかもを投げ出してまで Sausage of your 娘を options 救おうとしたのは紛れもない事実。自 Undeniable. 分のコメの意味を忘れたわけじゃないよね。私の孔明は Undu Genshin. ウンドゥグ。そのコメはあんたとニエガの間にある揺るぎない家族愛を刻み続けていた。それなのに Mhm. あんたはそれを見て見ぬふりして So き yeah, た。 now I'm just wondering if there was a second, 過 if 去か there ら未来への祝 an 福。 ancient name was created, just これおばちゃんが教えてくれた maybe 言葉 not, だよね。 well, not the way she desired, of course. Lesson past to the ニ future. エガに名前をつけて最初の祝福を送ったのはおばちゃん。けど今その人は自分の手でニエガの名を折に変 An え、 innocent child 罪のない captive. 子供を、そして自分をも閉じ込めた。ニエガは私のすべてよ。あの子がいない未来なんて考えられないわ。祝福はニエガがいなくなってからは一度も感じられなくなった。私の手を握りながら痛いから抱きしめてとお願いするあの子の夢ばかり見るの。けどね、何も見えない。ニエガを抱きしめられないのよ。目が覚めるまでずっ Sorry to have been と so ただ名前 quiet. を呼 It's び just 続けるだけ。 I want to give the story time to breathe here, not 毎 just 日 insert 自分のことを憎 my み、 dumbass コメの comments. ことを憎んだわ。あの子ももしかしたら。ニエガも自分のことを憎んでるって To 思う。 hate you. おばちゃん、 The ニ last エガが最後 words. に残した言葉、 Her final words. 本当の遺言を覚えてる？それは祝福を感じられないのは本物の過去を Gone 忘 the れたから true だよ。 past. おばちゃんはただ自 Every 分 is が of your 想像した記 imagination. 憶に使って現実逃避してるだけ。過去をなくした名前は A 目 name のない without a 枯れ木に past. 過ぎない。 Or with a 朽ち true る以外に notes. 未来はないの。これでおしまい。 It's over. おばちゃん、これで全部終わりだよ。ゆっくりで大丈夫だぞ。なんなら横になった方がいいんじゃないか。あ、ここで横になるのは良くないか。シロネ、ニエガ、ニペカはもう立てるみたいだ。 Mm. すぐそっちに行くから待っててくれ。 Let me help you. I can carry you. ありがとう、パイモお姉ちゃん、旅人お兄ちゃん。私なら平気だよ。ニエ Only ガお just 姉ちゃ now. んが助けてくれたおかげで、 Doesn't it もう hurt そんなに much? 苦しくなくなったの。よかった。もし本当にニエガになっちゃったら、 Came この物語 Jack. も勇敢なテクイと同じになっちゃうからね。ここでおしゃべりするのもあ Using れ the だし、 place to 場 chat. 所を変えよっか。ラゾー Yeah, リ we は can どう be す high る on んだ？ the internet.
安心して。おばちゃんはもう危険な真似なんてしないから。 So although you leave the workshop once outside, Xilonen is coming back. Still have some words to say. Okay. Yeah, I'm not happy that my first theory was right. My first prediction. I'm happy that turned out the kid was dead, and then she's using another kid to try to replace her and do all this stuff. It's not. I don't like it. これでよしっと。 Locked onto you in the おばちゃん house. は鍵をかけた部屋の中でぐるぐる巻きにしといたよ。後で集落に連れてってちゃんと罰を受けさせないとね。今はここを離れて日 Get 向 some ぼっこでもしよっ sun. か。 Yeah, taking a nap. あんだけ大暴れしたし、もう Completely out. ヘトヘト。 Well, can't blame you this 全 time, 部終わら Xilonen. せちゃうなんて。シロ Find ネ out ンって everything. 本当に仕事が Yep. 早いな。にして Efficient, も right? 今思い For 返すと Dr. 恐 Chow ろ and しいよ to な。自分の容姿をニエガに変えようと Nearly する succeeded, なん yep. て。しかもあと少しで成功しちゃいそうだったし。 Good thing we found out in time. Xilonen knew what to do right away. そうだな。 So カウ cool. ントダウンするシロネンすっごくかっこよかったぞ。一瞬で距離を縮め Yep, て I won. 一気に型をつけるんだもんな。ニペカがめげなかったおかげだよ。この子 Pekka's が勇敢に何 resilience. 度も助けを求めてくれてなかっ Never たら、 gave up. そう簡単におばちゃんの Trying to get 計画には気づけなかっただろうし。You're so brave, Nipeka. You're so smart, Nipeka. 白根お姉ちゃんとパイ You モンお姉 encouraged ちゃん、 me. そして旅人のお兄ちゃんが勇気づけてくれたおかげだよ。これまでにも何度か試したの。でも家によく来てくれたおじさんやおばさんたちはラゾーリさんの言葉を鵜呑みにしてこなくなるか、私を信じてくれないかでね。 Mm. それに何を Told them 話しても everything. 病気のせいだってラゾーリさんに丸め込まれちゃうの。 Yeah. あの人が涙を流せばみんな慰 Did め you る ever ばかり start で to cry? 誰も Mm. 私の話を聞いてくれなくなった。私が送る手紙も Expect all the 受 letters け I 取っ sent, たプレゼントも gifts I received, 全部 from ラゾー some リさんに strange 確認 medicine. されてね。少しでも言うことを聞かなかったら変なお薬を飲まされちゃうんだ。それを飲むと何日も眠っちゃ Sleep うし for a few 記憶 days. 力もすごく悪くなっちゃうの。 A lot of 寝 weird てい things. る間はいろんなものが見え And て walls would start talking. 周りの壁も Yeah, 四 that 六時 does 中喋 not るように sound なっ like a て good trip. 毎日が怖かった。 Scared every day. Might have just 今 given 回も up. 失敗したら私本当に諦めてたかも。 That's all in the past now. オイラたちがそばにいるから安心しろ、ニペカ。これ以上お前を傷つけようとするやつがいたら旅人とシロネンがすぐぶっ飛ばしてやるからな。ごめん、我慢できなくて。お前は十分勇敢だった Already ぞ。 super brave. しかも助けを求めた Oh, 相 Xilonen 手 for が help. シロネンなのは Mm-hmm. 大当たりだ。シロネンは涙でごまかされるようなやつじゃないからな。こいつは人の Attention 話をしっかり doesn't し mean たし、 so be. どんな些細な点も見逃さないだろ。そんな些細な点を聞けたのもあんたたちのおかげ。 Yeah, 二 everyone 人が did いなか good. ったら It's ニペカ really に助 difficult. けを求めるメッセージを送れなかったでしょ。 Mm. もしうちが声をかけに行ってたら
きっとラゾーリおばちゃんは警 Tried to 戒して speak with her. この子をまた部屋に閉じ込めてただろ Kept うし Nipeka locked up. じゃあオイラたち Hard って to ば play too. 結構重要な役目を果たしたってことか。でも Many あ tribe いつも members 大 would have 胆 tried だ to よ help. な。集落の人だって Hmm. 本物のニーガの顔くらい見たことあったはずだろ。別人って気づかれるのが怖くなかったのかな。 Pekka wasn't. Pechka. She must have been using the Blaze Gem inscriptions for a very long time. その可能性はあるね。 Possibility. ラゾーリおばちゃんが作った燃 Like 焼明 information 刻は related. みんな Erase から people's ニエガの過 memories. 去を集めるだけじゃなく、その記憶を消すこともできるから。 Yeah. 落書きで例えるなら、Similar to graffiti. まんべんなく絵の描かれた壁に新しいものを描くには、 Maybe まず before 古いものを消さないといけな maybe い。もしかしたら、うちもおばちゃんのターゲットの一人だったのかも。だから Really 中 do 枢 have 明 the 刻を central あっさりうちに inscription. 渡したんじゃないかな。 Yeah. Also, the それを知った the tail placement in the animation in the sitting animation is great. 上に投げ捨ててる Considering ぞ they had to custom do that, still took it. Threw that thing ま away. リスクを冒さなきゃ真実だって手に入らないっしょ。 Yep. それに、こ Never の手で realized 中 their 枢 actual 明刻をばら motives. してなかったら、本当の狙いに気づくこともできなかっただろうし。つまりお前は最初から Suspected her from the very beginning. Yeah. 全然。だって親 There's 戚のお definitely ばちゃん some だよ。 suspicious stuff 最初 going から on. 悪者扱いだなんてありえないって。 Seen her as a villain from the せい start. ぜい True. その可能性と対策を The 頭の片隅に置いてたくらい Funny。plan. 結局、最悪の結 Just 末 our になっ luck, ちゃった worst けどね。 case scenario happened. でも、苦しんでた子供を助けられたし、結 Rescue 果 a オーライっ suffering てことか child. な。 Yeah. Still managed to do something good. さーて、祝勝会 Summarized の健闘を everything. たたえ合うコーナ Is ー it は終了。 Uh-huh. 全部片付いたし、ニペカはもう安全な Finally は be ずだよ。 yourself. 白根お姉ちゃん、私 Yeah, you're kind of talking to an orphan, going, "Hey, you're free 好きな now." ことをやっていいんだぜ。 もうお And 前は she's 部 like, 屋 "Ah, に閉じ what 込め the よう fuck とす do る I や do?" つはいないからな。 Like, で yeah, も私何ができるかわからないの。 doesn't know what she can 私 do, が where 知っ she て can るこ go. とはどれもニエガお姉ち She ゃんと liked 同 to じ eat だから。 flowers she enjoyed. She 好き acted な and 料 spoke. 理や花、喋り方、普段の振る舞い、ニエガお姉ちゃんじゃない Not のに her. お姉ちゃんじゃないといけなかった。わからないよ、白根お姉ちゃん。私どうしたらいいの？安心して、ニペカ。燃焼 But 明 his 刻 gem はもう機 inscription 能し isn't てな working い。 anymore. 別人になることを強要する人はいなくなったから。 Pours duty somebody else. 自分 No の名前以 longer 外 remember 何も anything 覚えてないの。 besides my name. もしかしてこのまま何も思い出 Never さずに remember my 過 name. 去を全部 It was all 捨 in て my ることに past. なるのかな。白根お姉ちゃん、怖いよ。どうしたらいいの？泣かないで、ニペカ。ほら、これをあげる。 And this, ラゾーリおばちゃんが保管してた鉱石をちょっと拝借して作ってみたんだ。燃焼明刻じゃないか。 nice gem お inscription. 前も作れたのか？ Yeah, but it looks a little い bit いよ different.、別物だよ、これは。 Pretty piece of ただの stone. 綺麗な石 Where こ do ろ。 your name on? Ah, 見て、ニペカって名前が刻まれてるっしょ。 これはあんたが最初にもらった祝福。あんたを愛する二人からの心のこもったプレゼント。これがニペカを守って Yeah. ずっとそば See に you いて from く your れる。 parents. Always 過去も protected 未来 you. も現在 Stood も over you. あんたから離れ Never ることは strayed ない。 far. でもお父さんとお母さんの名前すら覚えてないんだよ。私何も。何もかも元通りになるだなんて。 Yeah, Oh, won't that's make any your tataka. promises. あんたを Not 待 sure って what る kind of 未来が future. どんなものなのかうちにもわかんないし。け No ど one 一つ knows, 言える kid. ことは、この先どんなことがあ No って matter も what the future その holds. 名前だけは消えたりしないってこと。これ Listen, は given to you 一 by 人の name 内 and 裏師 favor. からあんたに送る祝福だよ。ニペカ、あんたはこれからゆっくり成長してく。苗木がすくすくと伸び、
鳥が空をいつも羽ばたくようにね。ニペカって名前はあんたの Name 原 is your 点であ starting り、 point. あんたの成長を導く道しるべでもあるんだ。自分の名前、そして経験したすべてを胸に刻むの。そうすればきっと未来に向かってどう進めばいいかわかるはずだから。頑張ってみる。その意気だぜ、ニペカ。 Will always be with you. ありがとう、白根お姉ちゃん、パイモお姉ちゃん、旅人お兄ちゃん。まあどうしてもやりたいことが思いつかなくても大丈夫だよ。気 Relax 楽に and やる take の it が一番 easy. だからさ。同じ集落の人間 From なん the だ same し、 tribe. そん時は Go あ to ん the たのことを elders. 知ってる年寄りを探して出自を調べてあげる。結果が出るまでうちの工房にい Stay て at い my いよ。 workshop. There we 茶 go. 碗が一つ増えたところでなんてことないからね。So you do have a backup plan. You think you can find anything about her? まあうまくいくかわからな That いし、 will work. 誰に聞けばいいかの Really 見 should 当もついてないけどね。そういう運任せの方法を当てにするなら、 Rely まずは solely 自 on 分の luck. 力で地道に頑張ってみてからの方がいいっしょ。まあそう深く考えないでやってこ。 Lazuli, う back to ち the はラゾーリ tribe. おばちゃんを集落に連れてくね。リペカも一緒に来て。あ、そういえば晩飯がまだだった Haven't よ。 even 好 had dinner. きな食べ物とかある？私好き嫌い Hey, は I 特にな I い can get か down ら with that. Anything, 何で not も biggie. 大丈夫だ Yeah. けど。オッケ Is it yummy? ー。じゃあ行こっか。 We'll have や work る to ことが do. 山ほど残ってるし、しばらく休めそうにないね、こりゃ。ああ、そうそう。一つ言い忘れてた。誕生日おめでとう、 Happy birthday. ニペカ。 Yep, this year the birthday. Melodious chant. Yeah, so that's oh. Serenity's Reprise. Okay, so a little like something in mind. Sure, let's do that first, and then I'll give my thoughts. Oof. I mean, overall, good quest. ベニー冒険団出発。 Overall, good quest. I enjoyed it. It's it's interesting because I was able to predict the twist, but not in the way they ended up doing it, which I can appreciate. Right. Oh, that means oh boy, that means just switch place to Xilonen. Fucking the switch cooldown. I wish that was a little bit. I wish they would reduce that a bit. But whatever. ちょうど全部片付いて、今から休もうとしてたとこ But ろ yeah, だ I よ。 do like the twists and turns during the quest. So what about Lazuli? Will she be punished? まだ検討中だってさ。 Still discussing that. コメの技術を使った Never 犯 use 罪なん ancient て names, commit a 参考 crime. にできる事例が限ら Oh れてるからね。 yeah. パカルはしばらく頭を抱えることになるんじゃない？ただ、ラゾーリおばちゃんの工房は完全に閉鎖されて、作りかけの燃焼名国は処分されることになったよ。もう完成してる燃焼名国についてはうちが対応することになったけど、はあ、また面倒な仕事が増えちった。とにかくおばちゃんのコメに問題が生じなかったのは不幸中の幸いだよ。 Yeah. 今頃やばいことになってただろうし。ああ、コメといえばいいニュースもあ Some ん good だ。 news. 燃焼名国に取り込まれた記憶は元に戻せるんだって。すべての燃焼名国の機能が停止したら、 Memories 記 will 憶は return. 元の道をたどって持ち主のところに戻るみたい。 So everyone's memories of Nechika will all come back. そういうこと。でも今になって思うと Think さ、 about it. おばちゃんはニエガを取り戻そうと Entire して、 tribe forget about みん her. なにその Yep. 存在を Which 忘れ was させ also たん the だよね。 tragedy that I was sort of けど thinking 本 about. 当にいなく Where なっ it's た like, even 今、 if her plan worked, こうして right, 思い出せるよ she うになるなん would て。 come back only for no one to remember her, even though she would have memories of them remembering her. And it's like, that would be really is gone. But not to remember her.
How's Pekka doing? 今はうちの工房で休んでるよ。 Resting. 部族の人にも相談して出自を調べて Visual もらってる。 investigation. その結果が出るまで時間がかかるだろうし、 Take her in for し now. ばらくはあの子の Teach 世 her 話 some をしな crafting がら skills. 鍛造の技術でも教えよっかなって思ってる。ま、どれ For も今 another 後の time. 話だけどね。 Should rest and sleep. 今はゆっくり眠らせてあげないと。睡眠を十分にとることこそ Hmm. 面倒事を片付ける上で一番大切だからね。 Well, like I said, now we'll talk a little bit more about it. I think I enjoyed it. I think it was good. Again, the twists and turns keep you really engaged and really guessing what's going on. Because, like I said, it's like, oh, I was able to guess the twist of, oh, she's dead. Because I was like, wait, I hadn't seen the child, so I was like, uh-oh. Right, obviously it's a very tragic story that it did hit me in the feels. It didn't get me to cry, because I'm more crying over like character death or heroic sacrifices, which if it had been this bittersweet, which it was bittersweet, right? But if it had been the bittersweet ending of her mother, of Lazuli, sacrificing her life to bring her back, then it's like, oh yeah, the tragedy of like, obviously her mother's dead now, and everyone else has forgotten about her, or a lot of people have forgotten about her. It's like, oh man, that sucks, but you know, at least it was worth something. And here it's just like, oh man, that's just a feels bad, man. Yeah, you essentially tortured a kid for years to try to get this outcome, and didn't work. And now that yeah, it's I suppose, given the story that they what happened and everything, it's the best ending that we could have hoped for given the circumstances, but or well, yeah, given what actually happened versus theories, it's the best ending. Theoretically, it's not the best ending, but given reality, it is. And yeah, it was also obviously a lot of fun hanging out with Xilonen, kind of seeing what she does, and seeing those hints of her laid-back attitude, and the absolutely great moment of like Kachina, just the unfortunate incidents of Kachina going into her house, her workshop. That was a great little moment, but yeah. And of course we got some great little lore bit there of like, oh, this could be the origin of ancient names, right? The legend, the story that we heard. So I think there's a lot of really positive things to say about this story quest for Xilonen, but we're gonna leave it off there. It is just a daily reset, so I need to do that across all the different gacha games I play. And I also need to go to the bathroom again. I've been drinking so much water to talk with you, chat. But yeah, feel free to tell me what you guys thought of the quest of Xilonen, all that sort of stuff. Tell me that down below. And I hope you guys are having a great day, night, whatever time it is for you. Love you all, and I'll see you guys next time. Bye-bye. See you guys. It took longer than I thought, so I will not be doing the Zelda stream tonight. I'll be doing that tomorrow night. And also probably starting a bit of the Starro story. I'll have to see how long the Starro stuff is, but I might split that into 2 streams. So I'll do like Zelda and then part 1 of Starro tomorrow night. So I guess look forward to that. If you want to check out my dumb ass.
Now it's time to pee. 失敗は栄光を手に入れるまでの過程の一部だ。あっちゃベランダの花がまた枯れてる。毎日水やりしてるのに。もしかして逆にやりすぎ？栄光を手に入れるまでの過程の一部だ。失敗は栄光を手に入れるまでの過程の一部だ。失敗は栄光を手に入れるまでの Cracking my back. You're not for real this time. Hey guys. Love you.